Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto 3 FM Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Hulyo 18, tuig 2024. Sa gihapon hindi mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, Chairman sa Committee on National Defense, Security and Peace nagapati nga nakagwa na sa pungsod si suspended Mayor Alice Guo. Pag-atipan kag pagpangamusta sa neighboring countries importante sa pagpangatubang sa West Philippine Sea. Sa dugang pa nga mga balita, konstruksyon sa 20.7 billion na pesos nga Panay River Basin Integrated Development Project ginalauman nga maumpisahan sa tuig 2026. Samtang apat ka mga individual dakop sa drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa Banwa sang Pavia. Kag alkalde sang Paris naglangoy sa ila sining suba sa Seine River sa ton sining mga kabombo ini sa pagpakita sa or pagtuman sa iya sining promesa agon ipakita ang malawig na nga polluted waterway sa karon tinlo na ini Banwa. Nga amo man niya karon ang mag-host sa 2024 Olympics kabahin diri sa opening ceremony. Kabalo kamo Banwa nga ti 9 days to go na lang kag magabukas na ang 2024 Paris Olympics. Sa karon na Banwa ang daily water quality test nga nagapakita nga unsafe. Sa aton sini nga mga kabombo may ara sa nga presensya sang E. coli bacteria. Sa aton sini nga mga tagpalamatiti na natingwaan nga malimpyuhan karon. Si Paris Mayor Ana Hidalgo sa aton sini nga mga kabombo ang naglangoy sa river sa aton sini nga mga tagpalamati kaupod sa iya sini nga mga staff dira Banwa ining parish chief nga si Tony Estagwet kag top government official sa Paris region sanday Mark Gilliam ang nag-upod sa iya kag pila ka mga local swimmers kag swimming clubs sa aton sini nga mga tagpalamati. Isa man ini sa paghatag karon Banwa iya sang go signal kag pagdulaman sang worry or worry sang pila ka mga atleta nga ining suba sa aton sini makabombo ang Mexico. No less than ni Mayor na ang nagpanguna sa pagsalom, paglangoy. Kaupod sini mga top officials man sang Paris para nga mapamatudan nga limpyo na ini sa karon ang nasambitan karon niya nga suba. Bantayan man sa aton sini nga mga kabombo ang paghatag naton sa mga impormasyon sa 2024 Paris Olympics. May mga Bombo International Correspondent kita nga magahatag sa aton sa live updates from time to time. Kagapilaman ka mga balantayan sini nga mga atleta nga running for gold or going for gold sa 2024 Paris Olympics. Iban nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa maray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Lakip na diri mga mainit naman nga mga balita kaupod sa Bombo News Center.
Onggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Hulyo 18, tong 2024. Sa ating mga headlines, Senator Sonny Angara formal nang nagsimula ng kanyang tungkulin bilang Department of Education Secretary matapos ma-turnover ni Vice President Sara Duterte. Si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go posibleng nakalabas na raw ng bansa ayon yan sa ilang senador. Sa ating international news, Donald Trump Jr. na anak ni dating US President Donald Trump, todo papuri sa katatagan ng kanyang ama matapos malagpasan ng assassination attempt. Si Senator J.D. Vance na magiging namang running mate nito, todo papuri din sa katatagan ng dating presidente. Sa karagdagang balita sa ibayong dagat, libu-libong mga landmines muling itinanim ng North Korea sa border nito. Ilang bahagi naman ng Cebu nakaranas ng pagguho ng lupa at pagtaas ng tubig baha dahil sa malakas na pagbuhos ng ulan. Higit 6,000 mga pulis naman pinarusahan matapos mapatunayang guilty sa iba't ibang uri ng paglabag. At sa ating police report, mga sangkap sa pagbuo ng bomba natagpuan ng mga otoridad dyan sa lalawigan ng Camarines Norte. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Hindi na itago ang galak ni dating US President Donald Trump sa pagdalo nito sa Republican National Convention sa Milwaukee. Overwhelming support kasi ang kanyang natanggap mula sa party officials at members. Pero higit na pinalakpakan ang talumpati ni Donald Trump Jr. at ng kanyang anak na babae. Dito kasi ay todo papuri ang nakababatang Trump sa katatagan ng kanyang ama matapos pagdaanan nito ang isang matinding pagsubok at yan ay ang tangkang pagpatay ng isang gunman. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging talumpati ni Donald Trump Jr. They say you can't truly know how you'll respond in a moment of danger until you're actually confronted with it. So what was my father's instinct as his life was on the line? Not to cower, not to surrender, but to show for all the world to see that the next American president has the heart of a lion. Bahagyan ng talumpati ni Donald Trump Jr. sa Milwaukee. Kaugnay pa rin ng mga aktibidad ng Republican Party. At kaugnay niyan, kinilala rin ni Senator J.D. Vance si dating US President Donald Trump sa kanyang ipinakitang katatagan sa kabila ng hamon na kanyang kinaharap. At itong si Vance, mga kabombo, J.D. Vance, ang napili naman na maging running mate ng dating US President. Narito naman ang bahagi ng naging talumpati ni Senator J.D. Vance. And what did he call us to do for our country? To fight. To fight for America. Even in his most perilous moment, we were on his mind. His instinct was for us, for our country, to call us to something higher, to something greater, to once again be citizens who ask what our country needs of us. Now consider what they said. They said he was a tyrant. They said he must be stopped at all costs. But how did he respond? He called for national unity
for national calm literally right after an assassin nearly took his life. Bahagi naman yan ang naging talumpati ni Senator J.D. Vance, ang magiging running mate nitong si dating US President Donald Trump. Sina J.D. Vance at Donald Trump Jr. ay kilala bilang malapit na magkaibigan, at ito ang isa sa mga itinuturing na dahilan kung bakit napili itong si J.D. Vance upang maging running mate ng dating Pangulo. Samantala, sa mga karagdagan pa nating balita, uling nagtanim umano ng libu-libong mga bomba ang North Korea sa mga border nito. Batay sa inilabas na ulat ng South Korea, marami mga sundalo ng North Korea ang naglagay ng landmines sa border at sa kabila yan ng napakainit na panahon. Nagtayo rin umano ang North ng mas marami pang mga bakod sa frontline area. Kaharap ang karibal na South. Bagaman hindi dinitalye ang eksaktong bilang ng mga itinanim na bomba, naniniwala naman ang South na ito ay umaabot sa tens of thousands. Ayon naman sa panig ng South na sa nakalipas na buwan na pinilit ng North na palakasin pa ang depensa nito sa demilitarized zone o ang lugar na nagsisilbing border ng dalawang Korea. Mayroon na umanong hanggang 10 pagsabog na naitala doon. Ang mga naturang pagsabog ay nagresulta naman sa pagkamatay ng maraming mga sundalo sa nasabing bahagi ng teritoryo. Naglabas din ang South ng ilang mga larawang kuha sa ginagawang pagtatanim ng landmine. Ayon pa sa South, ang naturang mga larawan ay nagpapakita ng hindi maayos na kondisyon ng mga sundalo ng North na pinagtatrabaho para gawin ito. Kabilang umano sa mga kinakailangang danasin ng mga sundalo ay ang tuloy-tuloy na pagtatrabaho ng walang kahalili. Ang mga sundalong yan ay napipilitan umano na magtrabaho mula 12 hanggang 13 oras kada araw. Kung maalala, sa mga nakalipas na buwan ay ilang mga sundalo na ng North ang nag-abandona sa kanilang kampo at tumakas patawid ng South Korea. Maliban pa doon sa mga sundalo, ilang mga top diplomats na rin ang kumalas at pumunta ng South Korea dahil naman sa iba't ibang mga kadahilanan. Iba pang mga maiinit na balita sa oras na ito, ipinagdiinan ng Estados Unidos ang panawagan nito sa bansang China na tigilan na ang mga agresibong aksyon sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ayon kay United States Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, na bubuo na ang mas malaking security alliance na ang pangunahing layunin nga ay igiit ang katatagan sa West Philippine Sea at ang pagpapairal sa rule of law. Nakahandaan niya ang alyansa ng mga bansa upang panindigan ang pag-iral ng batas sa Indo-Pacific region. Umaapilaan niya ang Estados Unidos sa People's Republic of China na tigilan na ang harassment na ginagawa nito laban sa mga barko ng Pilipinas na legal na nag-ooperate sa loob ng sarili nitong exclusive economic zone. Ang panawagang ito aniya ay suportado ng mga bansa na una nang nangako ng kanilang suporta sa matatag na Indo-Pacific region. Ayon pa sa top diplomat ng Estados Unidos sa Pilipinas, lalo pang lumalakas ang boses ng international community na kumukondina sa ginagawang harassment ng China, kasabayan ng pagdami ng mga bansa na sumusuporta sa kanilang panawagan. Ilan sa mga bansang una na nagpahayag nagpagkondina sa mga ginagawang harassment ng China sa mga barkuhon ng Pilipinas ay ang bansang Japan, Australia, Estados Unidos at iba pang mga bansa. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako muna tayo dyan sa matas na kapulungan ng Kongreso dahil may ilang senadorong nagsasabi at naniniwala na posible raw na nakalabas na ng bansa itong si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go gamit naman ang kanyang Chinese passport. At ang Senate Sergeant at Arms dapat na raw nakipagtulungan sa law enforcement agencies upang malaman kung nasa bansa pa itong si suspended Mayor Go. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo J. Galvez. Inihayag ni Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian na mayroong posibilidad na lumabas ng Pilipinas si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go gamit ang kanyang Chinese passport. Ngunit magugunit ang sinabi ni Gatchalian na batay sa impormasyon ng Bureau of Immigration ay wala pang Go Waping na nakalalabas ng bansa. Kung dadaanan niya si Mayor Go sa ating mga paliparan at daungan, madedetect ang paglabas nito ng Pilipinas.
Pero batid naman anya natin na may iba pang paraan para ito'y makalabas o makatakas sa Pilipinas. Samantala, sinabi naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa na dapat makipagtulungan ang Senate Sergeant-at-Arms sa local police ng Bamban Tarlac at enforcement agencies upang matunto ng alkalde kung nandito pa sa bansa. Dapat yung Sergeant-at-Arms natin ay mag-coordinate sa local police doon o sa NBI, sa IDG, kung paano siya malukit. Kung nandito pa sa ating bansa, baka mamaya wala na naman niya dito. Una rito, sinabi ni Gatchalian na si Mayor Go ay gumagamit ng Chinese at Philippine passport mula 2008 hanggang 2011. Kinumpirma na ng National Bureau of Investigation na si Alice Go at Go Waping ay isang tao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Samantala, kinumpirma ng Philippine National Police na abot sa 6,256 na mga pulis ang pinarusahan matapos mapatunayang guilty ng Philippine National Police Internal Affairs Service sa iba't ibang uri ng paglabag sa ilalim niyan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Internal Affairs Service Director General Brigido Dulay, mula sa natukoy na bilang 572 rito na mga pulis ang inirekomenda na madismiss sa kanilang serbisyo. 206 na po naman ang na-demote ang ranggo at 100 mahigit ang nasuspindi. Ang iba naman ay tinanggalan ng karapatang makuha ang kanilang mga pribilehiyo at iba pang mga parusa. Sinabi naman ni Dulay na ang datos na ito ay kanilang nakalap mula July 1, 2022 hanggang sa kasalukuyang taon. Aniya, ang mga pulis na ito ay napatunayang guilty sa grave misconduct hanggang sa mga simpleng misconduct lamang. Ang pinakamataas umano na pulis na napatawan ng parusa ay isang colonel, ngunit hindi na kinilala pa ang naturang pulis at hindi rin binagit ang parusang ipinataw dito. Karamihan naman sa mga pulis na napatunayang nagkasala ng mga kasong administratibo ay mga non-commissioned officer o mga may hawak na ranggo na patrolman hanggang sa executive master sergeant. Sa karagdagan pang balita, mismo ang Office of Solicitor General na ang humiling sa Korte Suprema na ibasurang petisyon ng kampo ng nagtatagong pastor na si Apollo Kibuloy na kumikestyon sa inilabas na kautusan ng mataas na kapulungan ng Kongreso para sa contempt, arrest at detention ng puganting pastor. Git nga ng Solicitor General, kung dumalo lamang sana itong si Kibuloy sa Senate hearings, partikular na ng Senate Committee on Women, Children and Gender Equality, ay mabibigyan naman ito ng pagkakataon na may pagtanggol ang kanyang sarili at masagot ang mga katanungan na dapat malaman ng mga mambabatas at ang publiko na rin. Para nga sa Office of Solicitor General, hindi paglabag sa karapatan ni Kibuloy ang ginagawang pagdinig ng Senado dahil lahat ng panig ay binibigyan naman ng pagkakataong magsalita at magpakita ng kanilang mga hawak na ebidensya. Nabatid na noong unang bahagi pa ng taong 2024 nang ipatawag ang naturang pastor pero abogado lamang ang nagpunta dyan sa pagdinig ng Senado at limitado lang naman ang maaari nitong masagot sa mga katanungan. Pinadalhan na rin ng sampina itong si Kibuloy pero hindi nito pinansin ang mga pagpapatawag ng kapulungan kung kaya't ipinakontempt at ipinaaresto na siya ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Naghamon din dati itong kampo ni Pastor Kibuloy na dalhin na lamang daw sa korte ang investigasyon ng Senado para doon na lamang nila haharapin. Pero bukod sa Senate arrest order, si Kibuloy ay may mga kaso na rin sa korte, partikular na ang child and sexual abuse dyan sa Davao City Regional Trial Court at reklamong human trafficking naman sa Pasig City Regional Trial Court, bagay na hindi pa rin ito hinaharap ng personal. Ang ikatlong ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Once again,
Bombo Radio Philippines brings you our special coverage of the State of the Nation Address, direct from the House of Representatives, Batasan Complex in Quezon City. Ano kaya ang ilalatag na mga solusyon ng Pangulo sa mga problema ng bansa? Ano kaya ang mga hiling niya sa Kongreso? Yan at iba pang mga kaganapan ihahatid sa inyo live ng 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Umpisa alas 2 ng hapon, Lunes, Hulyo 22, mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Unay pa rin ho nitong nalalapit nga na ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. abay pinalawig pa na mga kinaukulan sa 3 araw itong pagpapatupad ng gun ban sa buong National Capital Region bilang security measure ho yan sa isagawang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa araw ng Lunes. Ayon sa Permit to Carry Firearm Outside of Residence Secretariat, ang gun ban na ito ay magsisimula ho sa araw ng Sabado at magtatapos naman hating gabi ng July 22 o mismong araw ho yan ng Lunes. Paliwanag ng grupo na ito ay bilang precautionary measure upang matiyak nga itong kaligtasan ng publiko na dadalawin sa naturang national event. Una nang inanunsyo ng Permit to Carry Firearms Outside Residence Secretariat, ang implementasyon nga nitong gun ban sa buong bansa ay epektibo lamang sa Lunes o mismong araw ng State of the Nation Address ng Pangulo. Kinumpirma naman ng Philippine National Police na aabot sa mahigit 22,000 na kapulisan ang kanilang ide-deploy para mag-secure nga dito sa araw ng State of the Nation Address. Ayon pa kay Philippine National Police Chief Police General Romel Marbil, ang bilang na ito ay maaari pang madagdagan sa sandaling makakita o makatanggap sila ng banta sa seguridad. Nakatakda naman magkasa ng kilos protesta nga itong mga progresibong grupo, partikular na itong bagong alyansang makabayan. Kaugnay nito mga kabombo ay magpapatupad naman ang kapulisan ng maximum tolerance sa mga militanteng ito. Sa kabila nito ay nanawagan naman ang buong hanay ng kapulisan sa kanila na siguruhing hindi ito magdudulot ng anumang abala sa publiko. Bombo Police Report! Nabigo ang mga komunista na miyembro ng New People's Army na kanilang mabuo ang plano na umano'y iterrorize ang ilang komunidad, partikular na sa lalawigan ng Camarines Norte kasunod ng pagkakadiskubre ng panig ng militar ng 5 drum na mga sangkap na ginagamit sa paggawa ng bomba. Ayon nga sa Army 2nd Infantry Division, ilang sibilyan ang nagbigay sa kanila ng impormasyon hinggil sa kung nasaan ang mga gamit na sangkap sa paggawa ng improvised explosive device at tinukoy na ito ay sa Barangay Ikseban dyan sa bayan ng Labo, lalawigan ng Camarines Norte. Karamihan sa mga sangkap na narecover ay ammonium nitrate na nahukay ng mga tauhan mula sa 16th at 85th Infantry Battalion ng Philippine Army at ng lokal na mga tauhan ng pambansang pulisya. Sinabi naman ng tagapagsalita ng 2nd Infantry Division na si Lieutenant Colonel Jeffrix Molina, kasama rin sa mga sangkap ng bomba ang mga detonating cord at blasting caps. Sa isang pahayag ay sinabi ng 2nd Infantry Division ang napapanahon na pagbawi ng mga materyales na ito at yan daw ay nakapigil sa plano ng mga rebelde na lumikha ng pananakot sa komunidad sa naturang lugar. Sinabi pa ni Molina na mga rebelde ay nagpaplano na maghasik daw ng lagim doon sa lalawigan ng Camarines Norte upang magpakita ng kanilang puwersa. Maguluan niya ang mga tauhan ng New People's Army doon sa naturang lalawigan at mababa na ang moral ng mga ito at tumanggi naman itong si Molina na ipaliwanag pa ang mga target ng mga rebelde pero meron umano silang hawak na data at iba pang mga inisyal na impormasyon hinggil dito. Samantala mga kabombo, tukoy na umano ng Commission on Elections o COMELEC ang pagkakakilanlan netong mga individual na nasa likod ng issue na nagkokonekta sa komisyon sa maraming mga bank accounts.
Gayunpaman, tumanggi muna ang COMELEC na pangalanan o tukuyin ito ay hayaan na lamang umano niya ang National Bureau of Investigation na maglabas ng pagkakakilanlan ng personalidad kapag inilabas na nito ang binubuong report nga. Nang matanong naman si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia kung ang Smartmatic ba ang nasa likod ng issue, sumagot ang opisyal na ang NBI na lamang ang magbibigay ng kasagutan sa lahat ng mga katanungang ito. Una nang nanindigan ang komisyon na pawang gawa-gawa lamang ang naturang mga bank accounts. Hindi rin umano aalis o maghahain ng resignation ang mga commissioner kasama na si Chairman Garcia. Sa halip ay hinamon ang mga nag-aakusa na ipresenta ang kanilang mga ebidensya sa korte at hindi lang basta ikalat ito kung saan-saan. Una rito ay nangako naman ang opisyal na maghahain siya ng kaso laban sa mga naglabas sa mga gawa-gawang bank accounts na ito na iugnay nga sa kanya. Sa mga naturang accounts umano, tumutuloy itong mga pera na dinideposito ng Miro Systems. Pinakahuli dito ay ang mga bank accounts sa Bahamas na pinadala umano ng $15 million mula sa South Korea. Bata na rin yan sa naunang pagbubunyag ni dating Caloocan Representative Edgar Erece. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagpahayag naman ang grupo ng mga negosyante sa bansa na suportado nila ang tuluyang pagtanggal doon sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO dahil naman sa mga illegal na aktibidad na kinasasangkutan ng naturang mga gaming hub. Ayon nga sa nasabing grupo, nasangayon sila sa rekomendasyon ni Finance Secretary Ralph Recto at National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na tuluyan ng pagbawalan ng operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators sa ating bansa. Gayaan niya ng naging pahayag ng National Economic Development Authority na ang naturang gaming operations ay may minimal na kontribusyon lamang na 0.2% sa ekonomiya ng ating bansa. Labisaan niya silang nababahala dahil sa dami ng mga insidente na kinasasangkutan ng mga nagpapatakbo ng iligal na Philippine Offshore Gaming Operators. Ang mga grupo ay binubuo ng Makati Business Club, Alyansa Agrikultura, Financial Executives Institute of the Philippines, Foundation for the Economic Freedom, Institute of Corporate Directors, Justice Reform Initiative, Management Association of the Philippines, at University of the Philippines School of Economics Alumni Association. You wanna know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa pagkakataong ito mga kabombo, kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong si Senador Sani Angara. Formal lang nagsimula ang tungkulin bilang Department of Education Secretary matapos ang turnover nga ni Vice President Sara Duterte. Alamin natin ang kabuuan ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Kelly Crudero. Formal lang ipinasa ni Vice President Sara Duterte ang liderato sa DepEd kay Senator at DepEd Secretary Sonny Angara. Ginanap ang turnover ceremony dito sa bulwagan ng Karunungan DepEd Central Office. Sa kanyang mensahe, winelcome ni Vice President Sara Duterte si DepEd Secretary Sonny Angara. Ayon sa Vice Presidente, may panghihinayang siya sa pag-alis niya sa kanyang posisyon dahil marami pa siyang programa at proyekto na planong tapusin. Hangad ng Vice Presidente na sana ay ituloy ni Senator Sonny Angara ang pag-review ng senior high school curriculum grade 11 at 12 at sana mag-implement pa raw ito ng bagong curriculum para masiguro na pag-graduate ng mga bata sa senior high school ay makakapagtrabaho na ang mga ito. Matapos ang turnover, ibinahagi ni Vice President Sara Duterte na pupunta siya sa Office of the Vice President dahil may mga gagawin silang aktibidad mamayang hapon. Binanggit niya rin na meron siyang isang dating Assistant Secretary sa DepEd na i-hire niya sa Office of the Vice President para doon magtrabaho. Banggit ko kanina sa aking mga speech, yung mga hindi pa
natupad na mga pangarap natin para sa Department of Education. And kanina pagkatapos ng program, sinabi ni Senator Angara kung pwede siya makakuha ng kopya ng speech para mapasadahan niya yung mga pangarap natin para sa Department of Education. Samantala, buong pagpapakumbaba namang tinanggap ni Senator at Education Secretary Sonny Angara ang posisyon bilang kalihim, bilang tugon umano sa tiwala at hamon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pag-ibayuhin pa ang mga programa na magsusulong sa mataas na kalidad ng karunungan para sa ating mga mag-aaral. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Kinansila na naman ang ilang flights ngayong araw dahil sa masamang lagay ng panahon sa ilang bahagi ng ating bansa. Nitong alas 9:30 ng umaga, araw po ng Huwebes, 4 na biyahe ang hindi pinayagan. Kabilang dito ang mga sumusunod. Itong Manila, Romblon, Manila, Manila, San Jose, Manila. Payo nga ng mga otoridad sa mga pasahero na makipag-ugnayan sa inyong airline companies bago naman magtungo sa airport para hindi magsiksikan yung mga tao, lalo na kung marami ang maantala ang kanilang biyahe. Yan ay para malaman na rin kung kasama ang inyong flight doon sa mga kansilado o nag-iba ng schedule. Para naman sa mga airline firms, ginagawa lamang umano nila ang ganitong kanselasyon upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga mananakay. Maaari naman na mag-rebook o kaya mag-refund ang mga apektadong pasahero na mga apektadong flight ngayong araw. Samantala, naka-half-mast ngayon ang Philippine flag sa lalawigan ng Bohol bilang simbolo ng pagluluksa sa pagpanaw ni Acting Governor Dionisio Victor Balete sa edad na 52 anyos. Kagabi, Hulyo 17, nang kinumpirma ng pamilya ni Balete ang pagkamatay ng opisyal sa isang pagamutan sa Tagbilaran City. Ngunit hindi naman binanggit kung ano ang naging sanhi ng pagpanaw nito. Nagsimula si Balete sa kanyang political career bilang first board member noong 2016 habang nanalo naman ito bilang vice-gobernador noong 2022 national elections. Matatandaan na noong Mayo 28 ng kasalukuyang taon, naluklok ito bilang acting governor matapos na isailalim sa 6 na buwang suspensyon si Governor Aris Aumentado na dahil yan sa issue ng pagtatayo ng resort sa apaanan niya ng Chocolate Hills. Kasunod ng pagpanaw ni Balete, mga kabombo, papalit naman bilang acting governor ng Bohol si provincial board member Tita Baha. Sa oras na matapos naman ang 6 na buwang suspensyon ni Aumentado, si Baha ay magsisilbing vice-gobernador para sa kabuuan ng unang termino ni Balete na magtatapos yan sa Hunyo 30 sa susunod na taon. Sa dagdag pang balita, kinumpirma ng Supreme Court na aabot sa 12,000 mahigit na mga law graduates ang nag-apply para kumuha ng 2024 bar examinations. Ang nasabing pagsusulit, mga kabombo, ay nakatakdang ganapin sa Setyembre 8, 11 at 15 ng taong ito. Ayon kay Associate Justice at 2024 Bar Chairperson Mario Lopez, nagbayad ang mga aplikante ng nasa 12,800 application fee. Sinabi nito na ang mga listahan ng unconditionally approved at conditionally approved at denied applicants ay ilalabas by batch. Pinayuhan din ng mahistrado ang mga aplikante na regular na suriin ang kanilang bar application at yung kanilang registration at information system at tech assistance o barista account para naman malaman ang status ng kanilang aplikasyon. Sinabi pa ni Lopez na tinapos na ng High Court ang listahan para sa mga local testing centers sa mga lungsod ng Maynila, Muntinlupa, Pasay, Quezon at Taguig, maging dun sa Baguio City, Naga City, Cebu City, Iloilo City at Tacloban City, maging sa Cagayan de Oro at Davao City ay magkakaroon din ng kaparehong testing centers. Kung maalala, mga kabombo, nung nakalipas na taon ay pumalo sa 10,384 ng mga applicants ang kumuha ng bar examinations. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay posibleng magtataas ang presyo ngayon ng itlog sa mga palengke kasabayan ng pagsisimula ng school year 2024
2024-2025. Ayon kay Department of Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, kadalasang nangyayari ito dahil yan sa pagtaas ng demand sa itlog at inaasahang magpapatuloy o magtutuloy-tuloy ito na mataas nga na demand hanggang sa bare months. Batay sa monitoring ng Department of Agriculture bantay presyo, umaabot sa 5 pesos 50 centavos hanggang 9 pesos ang kada piraso ng presyo ng medium-sized na itlog dito ho sa buong Metro Manila. Ayon kay Demesa, maaring aangat ang naturang presyuhan mula sa 10% hanggang 20%. Sa kabilang to, sinabi ng Philippine Egg Board Association President na si Francis Oyehara na nagsimula na noong buwan ang pagtaas ng presyo ng itlog sa mga merkado. Aniya bahagi ito ng third quarter syndrome o ang panahon ho ng maraming mga nagkakasakit na manok kung saan maraming mga layer ang namamatay at tuluyang bumababa ang populasyon ng mga ito. Maaari din aniyang magtuloy-tuloy ito hanggang sa holiday season. Bombo Sports News. Sumailalim na sa surgery si NBA champion Kyrie Irving matapos siyang dumanas ng panibagong injury habang nag-iensayo. Ayon sa Dallas Mavericks, agad na isinailalim sa surgery ang kamay nitong si Irving at sa ngayon ay patuloy siya na nagpapagaling mula sa operasyon. Hindi naman naglabas pa ng mga dagdag na detalye ang naturang kupunan ukol sa kung gaano kaseryoso ang tinamong injury ng nasabing NBA star. Kung maalala, kagagaling lang din ni Irving sa championship run kasama si Dallas superstar Luka Doncic, ngunit tuluyan ding natalo mula naman sa Boston Celtics 4-1. Sa nakalipas na season, ang 32 anyos na si Kyrie Irving ay kumamada ng 25.6 points per game habang dumaranas naman ng iba't ibang mga injury sa kanyang paa, talampakan at daliri. Samantala, magsisimula naman ang training camp ng mga NBA team sa loob ng 2.5 buwan bilang preparasyon niyan sa pagbubukas ng panibagong season ng NBA. Kasunod nga ng pagkatalo ng Dallas Mavericks sa finals, kinuha si Warriors legend Klay Thompson na pupuno naman sa opensa nito. Si Thompson, mga kabombo, ang bahagi ng sikat na Splash Brothers sa Warriors na naging daan upang kumamada ang kupunan ng 4 na championship ring sa lubyan ng halos isang dekada. Samantala, ikinababahala ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco ang umano'y madaling access ng mga Chinese migrants para makakuha ng Philippine citizenship. Ginawa ng opisyal ang naturang pahayag kasunod dyan ng pagkakaharang ng mga immigration personnel sa isang Chinese na pinabalik sa Pilipinas matapos siyang mailigtas mula sa sindikato ng human trafficking sa Myanmar. Ang naturang Chinese national ito ay binigyan ng alias bilang King, ay naharang nga sa Ninoy Aquino International Airport matapos siyang magpakilala bilang isang Pinoy pagpasok ko ng bansa. Ngunit sa naging investigasyon ng immigration personnel ay isa pala itong Chinese. Lumalabas na si alias King ay umalis sa Pilipinas noong July 2023 papuntang Thailand gamit ang isang Chinese passport. Siya ay na-recruit umano upang magtrabaho sa tinungong bansa at gumamit ng Chinese passport upang hindi siya tatanungin ng immigration doon kung ano ang layunin ng kanyang biyahe. Pagkarating naman sa Thailand, tumawid siya papuntang Myanmar kasama na ang 3 iba pa. Gayunpaman, binayaran siya ng 1 buwan habang tuloy-tuloy ng pinaparusahan. Tuloy naman siyang nakawala sa mga recruiter matapos umano siyang magbayad ng 20,000 baht o katumbas yan ng 2,000 pesos. Gayunpaman, pagkatawid sa Thailand ay muli din siyang hinuli ng immigration at ikinulong ng 3 buwan. Kwento pa ni Commissioner Tansinco, natakot umano si alias King na ma-deport sa China kung ginamit muli niya ang kanyang Chinese passport kaya idineklara niyang hindi pa siya bumabiyahe sa China. Ikinuwento pa niyang dinala siya ng kanyang nanay sa Pilipinas noong 6 months old pa lamang siya at sa Pilipinas na sila nanirahan. Nabigyan naman siya ng travel documents ng Embahada ng Pilipinas sa Bangkok at kinalaunan ay na-deport sa Pilipinas. Hanggang sa tuluyan na ding naharang sa immigration. Ayon pa kay Commissioner Norman Tansinco, mistulang napakadaling makakuha ng citizenship ang mga Chinese at nakababahala ang ganitong uri ng sitwasyon.
Tinawag din ito ng opisyal ng bilang national security concern na dapat mabantayan at matutukan. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 27 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Kuha tayo ng mga karagdagang report. Department of Social Welfare and Development tiniyak ang kahandaan sa pagresponde sa mga Pilipino sa pagdating ng mga bagyo at iba pang mga uri ng sakuna. May balita si Bombo Joanna Martinez. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na handa sila sa pagtulong at pagresponde sa ating mga kababayang Pilipino sa pagdating ng mga sakuna at maging ang pagtama ng mga bagyo sa Pilipinas. Ito ay sa kadahilan ng hindi raw masasabi kung kailan sasabog ang mga bulkan, kailan magkakaroon ng lindol at gayon din ang pagpasok ng mga bagyo sa bansa, kung kaya't kinakailangan daw na mas maging handa ang ahensya anumang oras upang kaagad ding matugunan ang mga nangangailangan. Inihayag ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na ang trabaho raw ng ahensya na social welfare ay ang pagtulong sa pamimigay ng ayuda upang maitawid ang krisis at development na siyang ginagawa nila upang tuluyang maiaon sa hirap ang mga Pilipino. Wala man daw sa pangalan ng kanilang ahensya ang disaster response, ngunit kanila itong patuloy na ginagawa at ngayon ngang papasok ang La Niña phenomenon sa bansa ay siniguro ni Gatchalian na maisa sa katuparan ang pagresponde tuwing may kalamidad sa ilalim ng buong bansa handa program na kanilang inilulunsad. Doon sa larangan ng disaster response, ang tawag dyan yung buong bansa handa program ng ating Pangulo. Ibig sabihin, pag sinabi mong buong bansa nationwide, lagi kang handa at hindi lang gobyerno, pati rin ng private sector. Ano tong programa na to? Sa programa na to, gumawa tayo ng dalawang supply chain. Supply chain ng relief goods natin. Ang unang supply chain natin ay government run. Meron tayong every time, as we speak right now, kulang-kulang 2 milyon family food packs ang nakakalat sa iba't ibang mga warehouse ng DSWD, ng mga ibang national government agency na hiniram natin at ng mga local government unit. So kahit saan tumama ang bagyo, nakahanda tayo. Ang pangalawang linya naman na tinutukoy ni Gatchalian ay ang koordinasyon katuwang ang pribadong sektor. Sila raw ay nagtap ng iba't ibang suppliers at mayroon silang framework agreement kung saan may mga goods na raw sa kanila ngunit hindi pa raw ito bayad ng ahensya. Magbabayad lamang daw ang Department of Social Welfare and Development kapag kinakailangan ng gamitin upang ibigay sa mga Pilipinong nangangailangan. Ginagamit lamang daw nila ang kapasidad ng nasabing sektor upang sila ang mag-imbak ng mga goods ng gobyerno at minimal cost lamang daw ito. Habang inihayag din niya na isang bagyo pa lamang daw ang tumatama sa bansa at kasalukuyan nilang binabantayan ng isang low pressure area kung ito raw ba ay tuluyang magiging bagyo, ngunit sinigurado naman ni Gatchalian na nakahanda na rin ang ahensya para rito. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong tanghali, mga kabombo, kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon ang kinatawan mula sa Surigao del Norte sa ikalawang distrito at siya ho ang tumatayong chairman ng Committee on Dangerous Drugs dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso, si Congressman Robert Ace Barbers. Magandang tanghali po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me si Bombo Victor Liantino. We're live nationwide, worldwide. Unang-una, Congressman, nais ko pong maitanong lamang, magbubukas na po kasi yung regular session. Siyempre, kaugnay po yan, pagbubukas ng Kongreso, State of the Nation Address, at siyempre, yung national budget ang kasunod niyan. Ano pa ho yung aasahan na antabayanan dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso, Congressman Barbers? Well, mga Yes. Okay, Kong. Sige. I-check natin muli yung linya ni Congressman Barbers maya-maya lamang. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, okay na si Congressman. Congressman, mainit na issue ngayon yung tungkol sa Philippine Offshore Gaming Operators. At kahit naka-break ka yung camera, may mga pagdinig na isinasagawa. Ano ang mga development ho dyan sa lower house? At dahil kamakailan, may mga isinagawang pagdinig ukol dito sa multi-billion drug trade sa ating bansa. Kumusta naman ang pagtutok dito ng inyong komite na pinamumunuan, Congressman? Kung natatandaan mo na ang aming unang na-discover dito
na maraming korporasyon na kung saan ang nagmamay-ari ay mga hindi totoong Pilipino, no? Yan po ang una namin na discover, no? Kagaya po ng mga kumpanya na narehistro sa ating SEC, meron pong nangyari mga misrepresentation. Ito po mga Chinese na ito ay gumamit po ng peking dokumento para sila ay mag-represent bilang isang mga Pilipino. Pero napatunayan po natin na sila po ay peke ng mga Pilipino dahil po sila ho ay mga Chinese. No? Isa rin na-discover natin dito sa hearing na ito, yung itong mga kumpanyang ito na kung saan ay mayorya ang pagmamayari ng dayuhan ay isang constitutional violation sa ating equity law, no? Yung 60-40 na kung saan sinasabi ng ating saligang batas hanggang 40% lamang ang dapat pagmamayari ng dayuhan. Pero sa usapin na ito na amin na-discover, may higit 50% ang pagmamayari ng mga Chinese sa mga tinayo nilang korporasyon. Ito ay isang malinaw na violation o paglabag sa ating saligang batas. No? Pangatlo, dahil nga sila ay nag-misrepresent ng kanilang sarili bilang mga Pilipino, sila po ay nakabili ng napakadaming lupain, no, sa ating bansa. No? Doon sa aming na-discover, sa aming committee ay, kung di ako nagkakamali, 300 mahigit, no, ang mga titulo na nabili nilang lupa na ang nagmamay-ari itong mga korporasyon na ito na hindi naman po Pilipino ang mayoryang may-ari. So napakalaking paglabag din po yan sa ating mga batas at lalong-lalo na sa ating saligang batas. No? Panglima, marami pong mga korporasyon na tinayo itong mga sindikatong ito na kung saan ay nagsanga-sanga yung mga incorporators nila o yung sinasabing interlocking incorporators, no? Na nakita namin na itong mga kumpanyang narehistro sa atin ay maaari pong involved doon sa isang kumpanya na nagmamay-ari ng warehouse na kung saan i-deliver po yung shabong na huli ng NBI. No? Mahigit kumulang 4 na bilyong pisong halaga ng illegal na droga dyan. Okay. Congressman, yung naudlot kong katanungan sana, yung tungkol doon sa mga pag-uukulan ng atensyon. Ano? Dahil syempre yung national budget, unang-una na yan, at yung mga priority programs ng Marcos administration. So kayo dyan sa mababang kapulungan, ano pa yung mga, kumbaga, inaasahan po ninyo na magiging sentro ng atensyon sa mga susunod na araw dahil balik sesyon na ang dalawang kapulungan ng Kongreso, Congressman? Well, makakaasa ng ating taong bayan na lahat po ng gagastusin o gugugulan ng pondo ng ating national government ay talagang walang iba kundi ang serbisyo para sa publiko. No? Kung para sa kaalaman ng lahat, no? Itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay isang magandang halimbawa na kung saan nilalagay ang pondo na nakakarating po sa ating mga kababayan na nandyan sa sinasabi nilang laylayan sa lipunan. No? All these government services and social services ay talagang dinadala mismo dun sa baba hanggang sa maramdaman ng ating mga kababayan. At isa yan sa ipinangako noon ng ating Pangulo. No? At itong 2025, asahan natin na mas marami pang serbisyo fairs o na bringing the government closer to the people program ang mararanasan ng ating 120 million Filipinos sa ngayon. Doon naman sa usapin tungkol sa infrastruktura, marami pong infrastructure program, no? Na gugugulan din ng pondo ng national government nang sa ganun maresolba ang problema natin sa trapiko, maresolba ang problema natin sa public transport system, ma-resolve din ang ating problema sa usapin tungkol sa mga El Nino at La Nina kasi marami pong programa ang Department of Agriculture dyan, nagugugulan din ng pondo. At sa Department of Transportation naman, makikita natin na
isa sa mga pangunahing programa ng Administrasyong Marcos ay bigyan tuon o bigyan diin, no, ang sektor ng turismo, dahil naniniwala po tayo na malaki po ang naiko-contribute ng turismo sa ating lokal at nasyonal na ekonomiya. So, isa yan sa mga maaasahan natin sa 2025 na gugugulan ng pondo ng ating national government. Okay, Congressman, may katanungan din po ang aking katandem dito si Bombo Victoriantino. Bombo Vic, with your question. Congressman, magandang hapon po. Matanong ko lamang, balikan ko lamang yung naging topic natin kanina regarding ho doon sa mga POGO. And nababanggit mo nga kanina, karamihan doon sa mga pag-aari nga itong mga properties, nitong mga kumpanya na related ho sa Philippine Offshore Gaming Operators ay halos majority ay pag-aari ho ng mga Chinese na talaga namang ipinagbabawal ho sa ating batas. Sa tingin mo, Congressman, may sindikato po ba na nasa likod ho ng pagpapatakbo nitong mga POGO dito sa Pilipinas? Na-discover din po natin dito sa committee ito na isang malaking sindikato ang nandiyan sa loob ng PSA, no, na kung saan sila ay nag-i-issue ng mga birth certificates, no, certificate of live birth dito sa mga ito, no, na hindi naman nila nakikitang personal o nag-a-appear before them, no. So marami pong kaming na-discover dito at hindi pa ho tapos ito. Marami pa kaming titingnan. Congressman, matanong ko lamang din, no, ano po ba yung take ninyo sa panawagang itotal ban na nga itong mga Philippine Offshore Gaming Operators dito sa Pilipinas? Sa kabila naman nitong sinasabi ho ng PAGCOR na hindi sila pabor dito nga sa total ban ng POGO dahil aminado nga itong ahensya na malaki din itong naiaambag nito o naiaambag sa ekonomiya ng Pilipinas. Ano pong take ninyo dito, Congressman? Noong 2017, noong 17th Congress, ako po ay nag-deliver ng privilege speech, no, sa Kongreso at ating ipinahayag na tayo ay dapat wag pumayag na pumasok ang industriya ng POGO dito. No, dahil sa napakadaming rason na kung saan ay maaaring maging ugat ng krimen, no, dito sa ating bansa, gaya ng kidnapping, gaya ng money laundering, gaya ng scam na nangyayari ngayon sa atin, no? Dahil digital world na nga ito, dala ng internet, doon natin nakikita na posibleng gamitin ito para sa mga krimen na maaaring gawin ng mga sindikato, which is what happened ngayon, no? Nakita natin na nagkaroon ng scam hubs, no? Nagkaroon ng torture hubs, nagkaroon ng kidnapping and murder. Dala nitong mga POGO na ito. Ang nakakagulat dito yung mga krimen na ito ay ang perpetrators o ang mga kriminal ay mga kapwa nilang mga Chinese, no? O ika nga mga dayuhan. So sa aking panawagan no, na wag nating payagan na makapasok ito dito, ngunit hindi po ito napakinggan. Ganun pa man, hindi pa huhuli ang lahat. At ako po ay isa sa mga nananawagan na i-ban na po natin ang POGO sa ating bansa. Okay, finally, siguro, Congressman, bago po ang State of the Nation address ni Pangulong Marcos, ano sa tingin ninyo ang kasalukuyang kalagayan ng ating bansa at ano din, ang kumbaga, wish po ninyo para dito sa magiging laman ng SONA ng Pangulo, Congressman? Well, napakaganda na po ng simulain ng ating bagong administrasyon. No? Itong panawagan na magkaroon tayo o makamit natin ang isang bagong Pilipinas, no? Ay isang programa na kung saan ay sinusuportahan ng ating national government. Hindi naman to para ho sa mga politiko, kundi ito po ay para po sa ating mga kababayan. 120 million Filipinos na po tayo. Malapit na po tayo mag 120 million at I'm sure every politician in this country, especially ang ating administrasyon, ating Pangulo, walang ibang hangarin, no, kundi magbigay ng mapayapa, maunlad, at masayang Pilipinas. So, kaya po ito yung bagong mukha ng Pilipinas. Ito po hindi po natin makakamit kung ang gobyerno lamang po ang gagawa at kikilos. Kailangan po tayo pong ating pong mga kababayan ay kumilos
at magserbisyo rin po sa ating mga kababayan. Whether kayo po ay nasa pwesto, wala sa pwesto, ito po ay isang panawagan, isa pong challenge para ho sa ating lahat na dapat magawa nating o makamit na natin yung inaasam-asam natin na matagal na, no, na bagong Pilipinas na kung saan ay isang developed nation, isang progressive nation, peaceful at syempre prosperous. Ika nga, maraming oportunidad para sa ating mga kababayan. So yan po ang ipagdasal po natin na maging objective o makamta natin sa hindi na matagal na panahon. Maraming salamat. Maraming salamat si Congressman Robert Ace Barbers ng Surigao del Norte, ikalawang distrito po. At siya rin ang chairman ng House Committee on Dangerous Drugs. Diyan po yan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Dapat pa tayo sa mga dagdag na balita. Gakuha tayo ng mga reports mula sa ating mga himpilan. Talamak na pamimeke ng birth certificate doon sa Davao del Sur. Posibleng suportado raw ng sindikato. Galing pa rito sa Luzon. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Davao. Kinumpirma na ng NBA 11 na na-relieve na ang in-charge ng Municipal Civil Registration na sangkot sa pamimeke ng birth certificate sa Davao del Sur. Ayon kay Atty. Arcelito Albao, ang hepe ng NBA 11, ito ay alinsunod sa mandato at kapangyarihan ni Santa Cruz Mayor Jose Nelson Tata Sala bilang hakbang para palalimin ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad. Sa ngayon, inaalam na ng NBA 11 ang katotohanan sa likod ng di umano'y pagbabayad ng 300,000 to 500,000 ang mga Chinese nationals upang mabigyan ng mga peking birth certificates ang mga ito. Dagdag pa ni Albao, posibleng may mga sindikatong sumusuporta rin dito mula sa Luzon area, lalo pat naglabas na ng certification ng barangay officials ng munisipalidad na walang mga nakarehistrong pangalan sa kanilang barangay mula sa mga naaresto. Malakian niya ang posibilidad na may kinalaman ito sa Pogo na isa sa mga pangunahing isyu na kinahaharap ng ating bansa sa kasalukuyan. Nauna nang ibinunyag ng opisyal na mula 2016 hanggang 2021 ay umabot na sa 1,200 ang bilang ng mga nakumpiskang birth certificates sa kanilang portal kung saan mayroong peking impormasyon. Sa ngayon, nagpaabot na ng suporta ang Santa Cruz LGU para sa pagpapalalim ng investigasyon. Ating pakinggan ang naging pamahayag ni Atty. Jerome Onbloc, ang Municipal Vice Mayor sa Santa Cruz. Then appropriate charges will be filed by the National Bureau of Investigation and the local government unit of Santa Cruz will cooperate with any government agency conducting the investigation. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Nico Montisilio para sa the number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang ilang bahagi ng Cebu abay nakaranas ng pagguho ng lupa at pagtaas yan ng tubig baha dahil yan sa malakas na pag-ulan. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Dalawang magkahiwalay na landslide ang naranasan ng Cebu dahil sa malakas na ulan na dala ng low pressure area. Ang unang naiulat na landslide ay nangyari sa isang sikat na destinasyon sa barangay Binongkala na Katmon, Cebu, kung saan nahulog ang isang truck at nasugatan ng isang 40 anyos na lalaki na isinugod sa ospital matapos matamaan ng bato. Samantala, naiwan ng malaking pinsala ang paggalaw ng lupa sa Purok Riverside na barangay Cantauan, Naga City, Cebu. Matapos masira ang mga kalsada, pati ang ilang lokalidad tulad ng bayan ng San Remigio ay nagsagawa din ng preemptive evacuation sa mga pamilya nga naapektuhan ng baha na nagsimula noong Miyerkules ng hapon. Ayon sa lokal na pamahalaan, hindi bababa sa 80 na individual mula sa Barangay Lawis ang inilikas sa San Remigio Sports Complex and Evacuation Center, kung saan ipinag-utos ng kapitan ng barangay ang paglikas at personal na nag-escort sa mga residente matapos pumasok ang tubig baha sa kanilang tahanan. Inulat din ang mga pagbaha sa iba pang lugar sa Hilagang Cebu na dahilan kung bakit hindi madaanan ng ilang kalsada kabilang na ang highway ng Barangay Don Pedro, Bugo City na nasa hangganan ng San Remigio sa Kanluran. Naranasan din ang pagbaha sa mga bayan ng Tabugon at Borbon habang ang highway na patungo sa Barangay Daan Lungsod ay hindi madaanan. Sa nangyayari sa isolated naman nangyayari dito sa Cebu na usual man nangyayari yan tuwing malalakas ang ulan, ang preparation sa PDMO through sa
atong pinalangang governor, prepared kami lagi dito at naka-standby ang atong mga resources. Nangyari lang is yung sa Carmen, yung nakalasan ng mga tao na during pag-outing nila. So far sa ibang area, wala naman. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Jeremy Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang hanay ng pambansang pulisya na nanatiling naka-heightened o high alert dyan sa bahagi ng Cebu kahit po tapos na itong aktibidad ng Palarong Pambansa 2024. Alamin natin ang update mula sa Star FM Cebu. Kahit na opisyal nang nagtapos ang Palarong Pambansa 2024 noong Martes, mananatiling naka-high alert ang Cebu City Police Office hanggang sa ligtas na makauwi ang lahat ng mga delegado. Ayon kay Deputy City Director for Operations Police Lieutenant Colonel Janet Rafter na magbabalik ang normal na operasyon kapag nakaalis na ang lahat ng mga delegado, kung saan pinapanatili ang seguridad sa Biliting hanggang kahapon na ang ilan ay hindi pa nakaalis dahil sa kanilang schedule ng biyahe. Umaasa naman ang kapulisan dito na nagkaroon ng magandang karanasan at masayang pananatili ang mga delegado at bisita dito. Kaninang umaga nga'y pinull out na mula sa kanilang mga assignment ang daan-daang police personnel na idineploy sa sporting event upang ibalik na ang mga ito sa kanilang mga unit. Nagkaroon din ng isang budol fight para sa lahat ng augmented personnel dahil sa matagumpay na Palarong Pambansa ngayong taon at bilang tanda ng pasasalamat sa dedikasyon, pangako at sakripisyo ng mga ito. Matatandaan na sa post-deployment briefing, nagpaabot ng pasasalamat si City Director Police Colonel Areneo Dalugdog sa mga augmented personnel mula sa Lapu-Lapu City Police Office, Mandaue City Police Office, Cebu Police Provincial Office at Regional Mobile Force Battalion 7 na tumulong sa pagpatupad ng seguridad. Very successful ang mga partner agencies, local government unit, Police Regional Audit 7, Cebu Provincial Police Office, Lapu-Lapu City Police Office, Mandaue City Police Office, RMFB, Regional Mobile Force Battalion. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang swine industry naman sa Iloilo nakabago na 2 taon matapos tumama ang African swine fever na ikinamatay ng libu-libong mga baboy. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Nakabango na ang swine industry sa Iloilo 2 taon matapos na itala ang pinagkaunang kaso ng African swine fever. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Governor Arthur Defensor Jr., sinabi dito na unti-unti nang dumadami ang supply ng baboy sa lalawigan. Ayon kay Defensor, maging ang presyo ng baboy sa mga palengke ay bumababa na rin. Sa ngayon anya, bumalik na rin sa pag-aalaga ng baboy ang mga hog raisers sa Iloilo. Umaabot na rin ayon sa gobernador sa 100,000 ang mga buhay na baboy na inaalagaan sa mga commercial farms. Sa ngayon anya, binuksan na rin ng Iloilo Provincial Government ang mga borders at pinahihintulutan na rin ang pagpapasok ng mga pork products mula sa ibang mga lalawigan. Unti-unti na tayong bumabalik sa normal sa ating hog industry. Iloilo used to be export, sell hogs outside the province of Iloilo at 80,000 heads per month. Pero nawala sa atin yung tinamate ng ASF. Pero ngayon unti-unti na pumabangon ang industriya. Alam natin na unti-unti na bumibili ng pig ng mga breeders ang ating mga both the pig farmers and our small farmers. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Kauna-unahang Pinay rowing athlete nakapasok sa Paris 2024 Summer Olympics ay ano kaya ang kanyang naging paraan ng paghahanda? Alamin natin sa ulat ng Star FM Dagupan. Kondisyon at handang-handa na ang rowing athlete na si Joanny Delgaco para sa kanyang nalalapit na laro sa Paris 2024 Summer Olympic Games. Ito ang naging pahayag ng kanyang coach na si Coach Ed Merina kasabay ng puspusang ensayo na kanilang ginawa bilang paghahanda.
Sa naging panayaman ng Story FM dagupan kay Coach Ed Marina, ibinahagi nito ang pag-iimbita sa kanila ng rowing club, the Luxembourg Rowing International sa May Germany, kung saan tinanggap nila ito bilang bahagi na rin ng kanilang paghahanda. Itong local clubs ng mates na pinagsayuan namin, na-invite sila kaya sinabihan na rin kami na dagdag sa aming training, baka pwedeng kaming sumali kasi malapit lang naman 1 hour travel from here. So yun, sumunod naman kami at doon namin kami naimbatahan ulit ng puntang Germany ulit na mag-training. Matatandaan na si Delgaco ang kauna-unahang Pinay na rowing athlete na nakapasok para makalahok sa Paris 2024 Summer Olympic Games. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Allen nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy pa rin sa mga balita at impormasyon. Sa pagtutok natin mga kabombo ay may mga update pa ang ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Mapapakinggan yan sa pamamagitan ng ating Bombo mobile application. Pwede rin sa ating YouTube channel o kaya sa TikTok ng Bombo Radio Philippines. Sa Facebook Live naman, masusubaybayan ang mga programa sa ating mga himpilan dyan sa bahagi ng Visayas region. Sa mga Ilonggo speaking, para po sa inyo, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Naman sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Cebu. At dyan sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At para sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, narito na po ang ating Orasyo Imperata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iloilo, Philippines Standard Time, impuntulaw na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa Gyapon Kapunimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan sa sining balita kay nakatingayon nga makapakigangot si Bombo Angel sa kay Senator Jinggoy Estrada sa iya sining pagbisita diri Gapon. Inumay kantanan man sa sining issue sa kay suspended Bamban na Mayor Alice Gu. Nagapati diri ang chairman sa Committee on National Defense, Security and Peace nga wala na diri sa pungsod Pilipinas ining suspendido iyang alkalde. Although preparado na kuntani ito sa bahin sang Senado ang pagkatiniran sa bugos ini nga pamilya samtang nagapadayon ang investigasyon may kantanan siniya sa iyaman sini nga koneksyon sa Philippine Offshore Gaming Operators. Kaglakip na sinadri banwasa na tukiban siniya nga hindi siya gali Filipino born o kung why siya nagagin na bunag diri sa pungsod na Pilipinas kabaliskad sa iya sini nga ginapanindugan nga lumaki ni siya sa farm. Sa aton sini nga mga kabombo, lakip na sila karon sa pagpabakod man sa panindugan sang pungsod na Pilipinas. May kantanan sa kontrobersyal nga West Philippine Sea. Si Bombo Angel Tan may mga natipon nga balita. Jel, sa report na please kami. Nagapati diri Bombo Cham ang chairman sang Committee on National Defense, Security and Peace sa bahin sang Senado nga posible nakagwa na sa pungsod Pilipinas ang ining controversial nga si Mayor Alice Guo
nga involvado or napasuni involvado sa operasyon sang Pogo diri sa bahin sang Pilipinas. Sa interview sang Bombo Radio kay Senator Jinggoy Estrada, ang chairman sa nasambit na komitiba, yaging pahayag nga nagmuno ang abogado ni Mayor Alice Guo nga ari pati siya kuno sa Pilipinas matapos nga ti ang pagmando nga pag-aresto diri sa iya Bombo Cham. Pero ti according diri kay Senator Estrada, sa iya nga pagpati kag pag-obserba nakahalin na sa pusod Pilipinas ang nasambit nga alkalde. Sunod sa senador, kung istoryahan ang Philippine Offshore Gaming Operation o kung ining Pogo, sugot ini siya nga padayunon ang operation sang mga legal nga Pogo o kung ining mga lisensyado sa bahin sang PAGCOR. Pero ang ipropose niya diri nga dapat ang empleyado sini sang mga legal nga mga Pogo dapat more than kumbaga ang ilang empleyado more than 50% dapat mga Pilipino, gid hindi nga puro gid lamang Chinese Bombo Cham. Patag niya diri nga kung istoryahan naman iya ang mga hindi lisensyado, dapat ilayon gid ini siya ipauntat kag arestohon bangod illegal ini siya kag bawal gid man Bombo Cham. Dugang padri sa natungdan nga kung kay kahapon nga adlaw timing gid nagpasarman sang resolution ang City Council sa pagban sang Pogo iya diri sa bahin sa Iloilo City. Sa iya nga bahin ginasuportaran niya kag hindi lang diri abi nga local government ang gunabatian niya nagaban sang Pogo pati iban nga mga lugar. Okay lang man sa iya as long as amo na ang nanging desisyon sa legislative abi nga bahin sa local government unit. At the same time sa iya nga kung ano ang abi sa stand niya sa bahin sa Senado, ti amo na Bombo Cham nga 50% lang dapat ang dapat may Pilipino or Pilipino nga mga empleyado sa mga legal nga Pogo operation. Pamatyan ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Senator Jinggoy Estrada sa nga interview. Well, wala pa naman. I think some of the centers have already filed bills banning Pogo. But my stand there ever since with regard to Pogo is that yung mga legal na Pogo, yung mga licensed by PAGCOR, okay naman pagpatuloy. Pero yung mga unlicensed, yung mga illegal, yung mga kolorum, kailangan tanggalin na. At one thing that I also propose is that lahat yung mga legal na Pogo, dapat yung mga employees nila, more than 50% Filipinos. So, no to banning of, like total banning, sir, ng Pogo talaga? Yung mga illegal Pogos, dapat they should go. Nung sa city po dito, sa Iloilo City, nag-issue sila resolution sa City Council na nagbaban ng Pogo operations dito sa city. Supported po ba ninyo? Yes, okay lang. If that is the decision of the legislators in Iloilo, so be it. Well, when I attended the hearing with regard to the Pogo operation, I already moved for the arrest of Mayor Alice Go. But according to I spoke to the lawyer, sabi niya nandito pa raw si Mayor Alice Go. But I surmised that she already left the country. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton diri si Senador Jinggoy Estrada ti amo tong iya nga pagpati kag bilang chairman man sang Committee on Security and Peace diri sa bahin sa Senado nga based on his observation to nakagwa na gid man kay syempre una to nga daan nga rason niya about effects kuno sa mental and mental health niya, physical health niya. Rason niya ti wala siya nakakadto sa hearing kag pag-movement abi nga aresto ko na ini siya. Kaya mo pag ito do mas nagduda pag abi ang pila ka mga opisyalis abi sa bahin sa Senado kung nga wala agad ini sila naka-attend Bombo Cham. Alright, kung nagapati si Senator Jinggoy Estrada nga wala na diri si Mayor Alice Go bilang chairman sa National Defense, Security and Peace, ti anong iya sining lihok the moment pa lang tuya nga natukiban sa National Bureau of Investigation nga nagsibo ang fingerprints ni Gu Huaping sa fingerprints ni Mayor Alice Go. Anong ginhimo sa iya sining komitiba Bombo Angel kay ti kun amo ning sitwasyon karon nga wala na diri ti sino pang sukton tani, sino pang pasabton ta sa mga
ginaaligar nga mga illegal activities nga involvado diri ang suspendido and now wanted nga si Alice Go. Actually, bang Botsam, ang managani ang do ginabantayan. Since nga may ara nagali in questions or like pagpati nga wala na ang mayor sang Tarlac or si Mayor Alice Go diri sa bahin sang Pungsod Pilipinas, ano siya mga kang sang iya komitiba to check and coordinate sa legislative department nga sa kapulisan to verify this information nga wala na gid man kag kung maka-attend pa ini siya kanugon to bang Botsam sa presohan naging preparar sa iya kung nakahalin gid man siya sa pungsod bang Botsam. Actually, ni man gusto to sang Senado nga tawgon nga detention facility kundi do lugar kung sa diin nga samtang ongoing ang Senate inquiry, madali-dali sila bala nga mapatawag sang sa kung later on may masangatan naman iya nga another issue, mapatingayo naman sang communication from Tarlac ti mabiyahi naman pa kadtos may Metro Manila ti do medyo marikot kag madugayan sa Mailo iya nga kunara lang dira within sa area sang Senate sa aton sinima kabombo ti mapos na sila ipatawag Bombo Angel o galing bisan watchlist order duay kita gani makabati mo nga gin papanaog or gin issue ang aton sininga gobyerno apisar nga ti amo na ni karon ang extent sang discovery nga ila sini iya nga natungkad may kantanan sa matutuod nga pagkatawo ni Bamban Tarlac Mayor Alice Go kag ginadudahan gani nga ini siya ang espiya sang China diri sa pungsod Pilipinas. Amo na ibang Botsam do per move diri kit anta or like mabati ata permay sa Senator Rizon Tiveros ang naga-initiate sa investigation bang Botsam no pero with the committee abi ni Senador Jingo Estrada basta ni mga plano man siya bang Botsam kung ano pero wala niya natuad that time nabi nga may mga further medyo kan gani mo Botsam mo do limited ang iya nga pagsabat sa mga issue nga ni regarding manapi sa sining sa China, especially in Pogo, kay Mayor Alice Go, kagam pati pagid sa West Philippine Sea mo do wala gawa sang pag-asa diri bangod man kay ang iya nga pagpati sang komitiba diri abi ni Senator Jingo Estrada nga adu ko na lang check yaron kag kumbaga do lantawon dapat lantaw ko ng importansya sa pagpabilin sang maayo nga relasyon sa mga neighboring countries kay bangod man makapila na gali ni kabesa sang iya kuno komitiba naghatag sang mga diplomatic protest sa bahin sang abi regarding diri sa issue sang West Philippine Sea pero wala ni kuno ginasapak bombot sam subong iya siguro ang hambal niya mapadala lang sila liwat diplomatic protest pero wala kuno ginasapak. Pero gapati sila diri sa mga ginapang ubra subong ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga una nga pagkuan niya do masami nga pagkuan niya sa iba niya pungsod nga muna posible creation man o nagaamat-amat lakad abi sang mga allies para nga pananglitan nga may mga matabo pagid further diri sa bahin sang West Philippine Sea ara sa gihapon ang mga neighboring countries in support sa bahin sang Pilipinas kag ang isa pagid ka statement man sadto ni Presidente Bongbong Marcos nga ginapatihan sa senador nga hindi maghatag sang anuman nga bahin or hindi ni siya maghatag sang any inch sang West Philippine Sea sa bahin sang China kag amo na ba mo siya nga sa gihapon support man lang niya kuno kung ano ang move sang presidente sang Pilipinas. Sa matian ta bala ang dugang diri nga pagpahayag ni Senador Jinggoy Estrada sa aton interview. As the chairman of the Committee on National Defense in the Senate, all we have to do is to file diplomatic protests. We have filed hundreds of diplomatic protests against China. Ngunit hindi nila napakinggan, it fell in deaf ears. But it's still, according to President Marcos, he won't give even a square inch of our territory.
And this one, sir, is like to continue lang talaga, wala talagang like more on kwan lang talaga, We have diplomatic. to consolidate our allies, our neighboring allies most especially. Pati mga allies natin abroad, like US, Australia, Japan, New Zealand. And President Marcos right now, sir, is like traveling often, oftentimes na talaga, sir, to check the neighboring. Yes, of course. Kailangan natin alagaan yung ating mga kakampi na kalapit bansa, no? In case na may gawing kalokohan itong gobyerno ng China. Halos araw-araw binubuli tayo eh. Alam mo, minsan, pardon my term, nakakapiko na rin eh. Yung mga ginagawa sa atin mga chick na yan. No? Kahit hindi sa kanila, pinapasok yung ating teritoryo. Si Senator Risa, mayroon siyang resolution na dali sa United Nations yung kaso. It will be supported on your committee, sir? Yes, of course. Support all resolutions basta to the advantage of our government. Bomba Cham na batian sa mga kabombo naton diri ang kabahin sa nga pagpahayag ni Senador Jinggoy Estrada sa nga interview. All right. Ini si Bombo Angel Cuchillerta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. Daw hindi kita makahangop kung nga naglabot iya sa punto nga si Senator Jinggoy Estrada mismo ang nagapati nga wala na diri sa pungsod Pilipinas si suspended and unwanted Mayor Alice Go kay sa mga amo sadto iya nga mga natukiban sang Senado ti way gid iya abisang mambal naton nagakigo sini nga lihok ang other branches of government naton, no, sa pagtutok man sa sining nasambit karon iyang issue kung may luyagin man kita iyang i-point out abi, no, may luyagin man kita iyang pamatud-an sa aton sini nga mga kabombo karon kay na pamatud-an nga hindi iya natural born Filipino, no? Ining si Mayor Alice Go, anong ginhimo sang aton sini iyang gobyerno, no? Sa aton sini karon iya mga kauturan. Kaya mula na balaya kahapos nga kon wanted sa diri sa bahin karon sa pungsod Pilipinas. Amula na iya kahapos nga makalusot siya kag makapadulong sa iban sini nga lugar. No? Wala man lang gani sa mga ibutang siya sa watch list order sa aton sini mga kabumbo, no? Hindi man niya siling nga makapapanawagan siya sang whole departure order, kaya ang whole departure order typically gina-issue ini under the rules of court sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Pero ining ginabantayan nga isa iya ka persona sa aton sini matag palamati kag naglabot na kita sa punto nga kung anong gusto naton mapamatud-an na pamatud-an na through investigation, research, pagpanghusisa, do kasubong iyang padanlugon na lang naton ini. Now, sa aton sini nga mga kabumbuay kita sang may pasabton dire. Now, kumbaga pati do hasta na lang kita yang importante Senador Bombo Cham na pamatud-an ta nga hindi sa natural born Filipino na pamatud-an naton iyang aton sining suspitsa nga ini siyang isa ka espiya kay in-check kini siya kag 13 anyos na siya kag ginpadala diri sa pungsod Pilipinas sa aton sini mga kabumbo. Tikon mayara kita tani sa nga luyag pasabton diriway na sang liwan kung ti amo si Mayor Alice Go, pero ang pamangkot sa di na siya karon, although nagapanindugan ang iya sini nga kampo nga ari man diri siya sa pungsod na Pilipinas, isa na diri si Senator Jinggoy Estrada ang nagapati nga nakagwa siya.
hindi na maglibog ang ulo naton sa aton sini nga mga kabumbo. Apisar karon nga na highlight na ning issue batok sa kay Mayor Alice Go, pananglitan granting for the sake of discussion nga nakagwa na ni siya sa pungsod Pilipinas, amo lang sinagali maka hapos nga makagwa sa pungsod Pilipinas. Therefore, amo man sina kahapos nga makasulod ining mga undocumented foreign national diri sa pungsod sa Pilipinas kon matabo. Kag may pipila na gani nga nagkalatabo sa aton sini makabumbo. Diri na lang dayon banwa gina hikot ang mga papeles katulad sa mga natukiban nga may mga late registration nga nagaklinabo kag hindi lang niya ginatos kundi linibo na. Kag sa sining linibo hindi lang kay basta-basta siniyang foreign national, kundi Chinese national. Kano ba lang implikasyon sini banwa sa aton sini makabumbo? Patihan bala sa gyapon naton ang naandan na siniiyang rason kung nga nagadamo ang mga Chinese national diri sa pungsod Pilipinas kay kuno didto sa ila sini nga lugar China hindi na sila kagwanta sang pagpangabuhi dito. Luyag na nila nga magpalagyo dito para nga pangabuhi isang normal. Kag bisan pa paano ti tawhay. Tinga diri ginabiya sa pungsod Pilipinas. Sa aton sini makabumbo, no? Kag ari ng isa sa mga pamatod nga hindi lang niya kay subong kundi sa madugay na nga tsimpo nagakatabo na ini. Sa aton sini makabumbo. Ti bangod sa sining mga natukiban sa aton sining mga opisyales, sa aton sining mga legislators. Although mambal nato na bingiti why pa man gid matapos sabi mo. Ti hatagan ta pa sila sang tsimpo base kung mas may madamo pagid sila matukiban. Ti daw kasubong na balaya banwa nga gina-isolate nimo mga infected sa hindi infected siniya nga grupo. Ti ara na gid iya mga kasimanwa ang tanan-tanan siniya nga mga medyos posibles agud nga ma-isolate mo ang isa ka infected nga tinuga abi or sapat abi, for example sa bahin abi karon iya sa balatian sa sapat ipanggid na lang naton ining mga Chinese national ti may natumod ka na nga infected ti paano mo ina matipon? Paano mo ina sila iya ma-isolate? Nga para hindi na maglapta. Kay nagapati ka nga madamo pagid iya ang mga infected sa balatian. Ti pabayaan ta na lang iya. Ining si Mayor Alice Go, pisar sa kabugat sa isyo batok sa iya. Kung mag-amo sining sitwasyon naton banwa nga daw kasubong hopeless kita, mangin sa laligan ini karon, namin ko nga sa laligan na lang iya sang iban sini nga mga foreign national, particularmente mga Chinese national nga mambak atikon matribukahog yung mga pila ka ulihi, pila kadlaw sa ulihi. Kung ano ka gano, ginmamalagyo lang ko Dili lang ko maagi sa mo sining area mamo lang ko sinyo. Kundo propunggan ko ti propadanlugan ko lang. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga pananawan nga naan sa nga mga foreign national sa mga Pinoy dalalon sa kwarta. Nga bisan kag ano pa diri ang imo sini nga nahimo kabukat sa imo sini iya nga kaso abi kung may kwarta ikaw hapos ka lang iya piyungan kag padanlugon. Kaya mo balaning natabo sa kay suspended and now wanted Bamban na Tarlac City Mayor Alice Go?
Sa bahay naman iya sang West Philippine City, madamo na kuno sang diplomatic communication or ano tong term ni Senator Jinggoy Estrada nga ginpadala niya ti nagalabot na kuno sa punto nga nagakapikon siya kay duway man lang kuno iya gina sapak sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti paano na sapakon abi kiti maglabot man lang tayo sa punto kung kaisa nga ginakastigo na tong aton sini iya nga mga katapos ang Philippine Coast Guard, aton siniya makatapos ang militar, amo naman lang kang pagwalak-walak ta. Kag daw kasubong iya ginapasalig man lang kita iya sang mga ginakabig ta nga mga big brother ining mga other countries or neighboring countries. Sa aton sini mga kabumbo, mapamatudaan ta lang ni nga nagasuporta kag mabuligin man sila sa aton sa masunod sini iya nga resupply mission. Kaya as per information, sa aton sini mga kabumbo, sa sunod kuno nga resupply mission, maupod na diri ang mga kalyado naton iya nga pungsod sa pagpatigayon sang resupply mission. Oh? Ti kabay pa nga mangin man dinalagon lang ini kag hindi iya labot sa punto nga may matabo sini kag mangin mitsa sang kunano pa sini nga mas dako pag iniya nga problema may kantanan karon sa isyu naton dira iya sa may West Philippine Sea. Sa aton sini nga mga kabumbo. 23 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Diri sa Bubuanay South to construction sang 20.7 billion nga Panay River Basin Integrated Development Project ginalauman nga maumpisa na sa 2026 kag sa aton sini nga police reports 4 ka individual dakop sa drug bypass operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit sa Banwa sang Pavia. Mga dalakuan ng mga balita aton balikan matapos ginamang pila ka importante nga mga panumdumo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 14 to 20, 2024. Duha ka oras kag 30 minutos nga great musical presentation ang nagahulat sa inyo sa July 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda sa concert at the plaza, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges ang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw.
Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church?
Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo 33 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa gyapon kaupon ni Bombo Chama Blanco Hover. Ang new government capital kuno, provincial capital sang probinsya sang Guimaras nagkinagual kuno mga tawo to. Kay may nalipatan sini kuno may nasiplatan sila nga bag nga dogin bilin nga may ara sang ginapayag unod nga Granada kag Pusel. Pero may eksplanasyon diri karon ang aton sini kapulisan. Standby sa aton sini nga mga kabombo kay gin-checkar ini ni Bombo Jomar Villa. Kung ano ang dugang pagin sining may impormasyon, may kantanan sa sining nakakuha magkaroon sang atensyon sa mga pumuluyo sa bahin sa probinsya sa Guimaras. Kay ang una sini naton iyang report diri nga nabaton damong kinulbaan. Sa aton sining mga kabombo, standby check naton ang linya ni Bombo Jomar Villa, may kantanan sa sining impormasyon sa bahin karon sang Kapitolyo sang probinsya sang Guimaras. Lakip na sila diri banwa istoryan taman sila madugaya ining Panay River Basin Integrated Development Project. Umpisa na ni by 2026. 35 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Check na naton this time balita ni Bombo Jomar Villa. Anong plastada? Anong natabo ni may bago sining Kapitolyo sa probinsya sa Guimaras? Nga nagkinaguha lang tao dira kag ginapayag may bag nga nabilin, may unod nga Pusel kag Granada. Pero aton sila makapulisan may ara sa eksplanasyon sila dire. Check naton ang linya ni Bombo Jomar Villa. Joms sa report please come in. Pababutsamp na puhag ang mga pumuluyo diri karon sa may probinsya sa Guimaras, no? To be specific, diri sa may area sa barangay San Miguel, Pordan, Guimaras, matapos nga na siplatan ining gin-abandona nga bag, shoulder bag kag sa uli nga do na tukiban nga may ara sa unod, no? Nga Granada kag armas. So diri ni siya nakitaan sa tubang mismo sang bag-o nga provincial capital. Actually ning provincial capital ongoing pa ning construction, duay pa man tapos-tapos. So subong aga antes nga magatak na alas 12, ado na kibot ang pumuluyo nga do na may notice sila nga ang ining bag nga way sang may nagakuha na diri nga gintungtong sa may tubang mismo sang entrance sang provincial capital. Kay ning provincial capital Bombo Chamba sa amin isa nga ginakatuan sa mga tawo, ang iban tinaga-upload pa picture. So kay na notice nila nga do pila na kuno ka mga individual nagalabay-labay. Dira way man kuno gyapon sa may naga-claim sa sining bag nga color pink nga shoulder bag ini siya ang gintungtong lamang sa may entrance sa provincial capital. So motunod nagduda na ang mga pumuluyo dito sa palibot kag ginpatawgan nila sang pulis na. So gilayon niya gin cordon ang balibot, ang mga tawo tuya nagapa-picture gin pagwa lang sila anay para ma-inspect kung ano gid man ang unod sang bag. Diri Bombo-champ. So gin cordon sa palibot gin palayo ng mga individual nga malapit sa bag. Tapos gin butong pa nila ni palayo nga hindi bala siya nga
tamaan kalapit dito sa entrance. So katuan kagin inspect ang unod sang sining bag sa sining shoulder bag. Diri Bobotsam kag dito natukiban nga nakitaan nga may armas kag granada na pistola ini siya nga armas. Bobotsam ang nakita dayon sa otoridad kag pilato ka mga wallet. The wallet to may nakuha man to nga ID. At the same time may t-shirt kadugin pilo. Tapos ang iban to do may perfume na nga patimaan nga posible babayi ning tagiya. Ang iya sini nga bag nga color pink diri Bobotsam, pero doon natingala ang pulis kay ang nakita nga armas ka granada ado ka mag-an no hindi siya blambal nga ti kon tutuod siya mabugat so no kon imo siniguyatan. So dito nga nagduda kagin check nila liwat replika gali no hindi siya glituod no do pilit gun nga armas kay the same time ang granada to nga nakuha dito sa sulod mismo sa sininasambit karon nga bag Bobotsam. So ginhimo sa pulis so tipo ng nila anay kay gina-identify pa kung sino ang tagiyasin kag kung ano gid man ang purpose no kung bala no may tuyo nga mag pamahog o kung do nalipatan lang gid ang sini nga bag nga waya maabalikan diri Bobotsam. So ginahimo diri kag gina-review ang palibot sini nga establishment kung may closed circuit television agod nga matrace kung kay sino gid man abi ang ining bag nga ginbilin dira nga tipila na ka mga minutos o malapit ni sak oras ang wala sa gihapon sa nga may nag-claim Bobotsam no kung ang teorya nga ginbilin o kung nalipatan lang abi sa tagiya o kung hungod man abi nga ginbilin dira Bobotsam ang ining nasambit karon nga bag. Ang confirmation no pabati ta si Police Captain Jonah Casuno. Around 11:40 nakabaton kami diri sa information nga may ara nga isa ka shoulder bag nga ginbilin sa may entrance sang Provincial Capitol dito sa may barangay San Miguel. So immediately nagtawag kami sa PECO kag nagkandak man kita sang investigasyon ng kusidang ato nga investigator dito sa area kag nagkandak sang investigasyon. So sa ato nga pag-conduct sang investigation na isa ka pink na shoulder bag na ginbilin sa may entrance sang or may gin-abandoned or unattended nga shoulder bag dito sa may entrance sang Provincial Capitol. So gin-cordon namon ang area kag ang PECO before nila gin-check nagkandak sila na isang inspection sa palibot sang Provincial Capitol kag sa iban nga part mismo sang Kapitolyo. Kag pagkatapos sila nagkandak sila sang removal sang bag through dragging nga halin sa may entrance pakadto sa tagwa sang Provincial Capitol. Kag sang kag sang nakuha na nila ang bag sa may entrance na dito na siya sa open nga space dito kag ginkuha sang aton nga taga PECO ang unod sang bag. Kag dito nato nabalaan ang unod sang bag is ang isa ka firearm nga pellet gun replica. Isa ka hand grenade nga replica. Ang ball cap, short, marilo, perfume, kag mga assorted documents. So sa sulbong sir, nagakandak pa kami sang maid-id nga investigasyon para ma-determine naton kung sino ang tag-iya sang sini nga bag kag kung balagin hungod or nabilin lang niya ang iya nga bag sa may entrance ng Provincial Capitol. In short, ang nakuha to nga armas ka granada hindi tuod? Hindi, sir. Okay. Mga hampanganan. Why sa mga ID, ma'am? Identification, abe? Actually, sir, may ara siya nga mga documents pero i-check namon anay. Kag ang mga na-identification nga ara is hindi lang abi isa ka tawo kundi may daw duha o tatlo to ka tawo nga ara sa sulod. Ano ginalantaw nyo ang motibo sini? Ang ginalantaw namon sa nga motibo is ang aton nga Provincial Capitol dira mismo sa may entrance is open na siya sa pictures ng aton nga mga bisita. So ang isa kang kulong nga ginalantaw namon nga basig ginbutang lang bala ang iya nga bag sang nagpa-picture sila kag sang naglakat na sila na lipatan niya nga dalon ang iya nga bag. Pag ni shoulder, ano do pang babae gid siya? Ay, pang babae siya, sir. Color pink, ma'am, no?
color pink na may brand niya Kate Spade. Itsura sa mga replika nito bago pa daan na. Ano, sir? Okay, sa CCTV abi ma-review siya kung makita. Ang kasubong, sir, gina-determine pa namon ang mga CCTV nga malapit sa area para makita naton kung sino ang tag-iya sang bag. Subong hindi pa namon mahambal. Si Police Captain Jonah kasunod, medyo may kadugayo naman ang itsura sining armas kag ining granada pabutsam. So do ginalantaw naton kay kung may tuyo giban sabi nga mamahog ti laban-laban mabakal sa tuabis mga pilit ka pero tiari do daan na kag ang granada ni medyo daan naman based sa pag-check sang pulis dito sa lugar. I-clarify na to hindi gali ni wallet kayang una kina di do wallet gali timo do ano siya do gamay blang libro o kuno notebook sa nga gamay tapos may ariman do notebook kid nga may mga sulat diri nga nakita kita nga basi kun estudyante ning tagiya kay may mga sulat tapos may mga dogin pilo to nga mga gipang xerox karon nga gipatang photocopy nga mga dokumento diri bobotsam. So gina-verify ni karon sa pulis kung sino nagapanagiya sini. Basi kung may mga information to sila, may mga numbers to, may mga pangalan to, at least ka matrace nila kung tuod gid man nga na lipatan abi sang sining individual ang iya sining bag dara bobotsam nga may unod karon nga pellet gun kag ining granada nga replika man bobotsam. All right, tiba si balakon magabusin nga sa isang bag ang pagpati ta sini Bombo Jomar dako posibilidad nga yari sa babae tinga may hampanganan to nga granada kag pusil-pusil sa iya sini nga bagaw. Amo gani amo nang doon pa karon hatag alibog pa kung anong purpose na okay na tani kung ang bag to iya kapambata. Kay hambalon ta ti basi ang panganan gina pangampangan gid man sa bata. Abi ganit area do ang bag itsura sa bag ang nagasuksok ya bobotsam do ka formal nga tawo. Nagagamit. Tapos branded pa ang sining agin suksok nga plate nga color pink. Dere kung naton sini karon nga makita. So depende ni karon kung anong resulta kung may mga makita nga closed circuit television abi nga maktuhan kung sino gin man to nga nagbilin sa sining nasambit karon nga bag. Kay kung ginbilin lang bobotsam kung nalipatan abi hindi naman siguro orasan ngati pangitaon sa tagiya araw-araw pa kadto di ya manumduman ang gamit ya kay bag na siya katamak dako. Hindi man sa dambal nga do ID lang ngati malipatan mo sa lugar kag maurasan tiya to pilagit kuno ko oras ang ulat pa at least ka na notice sa mga tao nga way gid sa may nag-claim kado ginabandona na ang ining nasambit karon nga gamit. All right. Ines si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa sining Justin na report. Ni magamo sining sitwasyon karon nakatuga tuya sang huol man sa iban sini nga mga kabombo naton dito hilabi pa kung may mga transaksyon sa bahin karon niya sa munisipyo dira sa may probinsya sa Guimaras iya makon mo pagkabati mo nga granada sus anong kulba nga matuga iniayan sa imo ug galing sang ginusisa sa aton sini nga pulisan mga hampanganan gali di kung sino maning nagbilin hungod man kun hindi i-claim lang to sa may Hurdan Police Station. 45 minutos sa nakaligad sa takna ngalaw na check roman this time ang balita ni Bombo Lindsay Bade 20.7 na bilyon nga Panay River Basin Integrated Development Project ginalauman nga mahuman ini by next year 2026 sa year 2026. Isa na naman kadako sini iyang proyekto nga ginalauman man nga makabenepisyo sini ang linibo man nga mga pumuluyo. Sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Check tabi ang linya ni Bombo Lindsay.
Bombolin sa report, please come in. Nagalaong Bombocham ang National Irrigation Administration nga maumpisahan na ang construction ng 20.7 billion pesos nga Panay River Basin Integrated Development Project sa 2026 o kung mas maayo pagid kung mas timbrano pa. Sunod na rin kan sa pagpagilangot naton kay National Irrigation Administration Administrator Eduardo Guillen, maumpisa na ang ahensya sa pagkuha ng right-of-way kay mga permit sa masunod na yung tuig. Ginasigurado man sila nga sa tiyon na makumpleto na ang ining nga ang data nila Bombocham kag kung mayara na sa pondo by 2025. Maumpisahan gigilayon ano sa nga proyekto. Sunod rin sa iya, mahimo sila no nga makabid sa nga proyekto pinaagi sa design and build sa diin mas madasig ini nga ma-implementar kaga posible magalawig lang sa 3 ka tuig ang pagtukod. Pahayag ba rin ni Engineer Guillen na kung makakuha sila sa nga contractor na may quadruple A accreditation, na capable man abino sa pagpatuman sa proyekto, dako ang posibilidad nga ang completion sini antes ang pagtakop gid sa termino ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 2028. Sa tiunong nga makumpleto na ang ining Panay River Project ginalauman nga ining mangin solusyon sa baha sa Capiz, makahatag sang hydroelectric power nga 18.42 megawatts kag makaproduce ang 3 cubic meters ng tubig kada segundo sa malapit nga mga kabanuhanan. Ginalauman man na maka-benepisyo man darino Bombocham ang 25,046 ka mga farmers kag 9,378 ka mga indigenous people. Ang sakop sa sining Panay River Basin Integrated Development Project ang Rojas City, mga banwa sa Maayon, Panay, Panitan, Pontevedra, Cortero, Dao, Dumalag, Hamindan, Mambusaw, Sigma, kag Tapal sa Capiz. Samtang sa Iloilo naman Bombocham ang mga kaiping man nga mga banwa, Bingawan, San Rafael, kag Lemery. Dugang pa rin sa natungdan, dako rin catch basin sa Panay River Basin, mga around 10 times ini siya sa Halao River Multipurpose Project 2 nga dam. Gani nga ginatunan nila kung wala ang tubig halin sa River Basin, ang maka-augment man sa tubig sa Halao River Multipurpose Project 2 pinaagi sa Trans-Basin Tunnel. Yari wala aton pamaskan ang nanging pahayag ni NIA Administrator Engineer Eduardo Guillen. Actually, by next year, sisimulan na natin yan, yung acquisition ng right-of-way, yung mga permits. Hopefully, by 2026, full blast na yan. Ano? Pero kung may makuhang savings ang NIA sa 2025, gugo na namin yung project. Pwede kasing ipabid natin through design and build. No? So, rest assured, sisimulan na natin yung project na yan. Kompleto na kami ng data. Matatapos ba yan bago matapos din yung termino ni President? Alam nyo, ang maganda dito sa design and build scheme ng NIA ngayon, magpapabilis by average of 3 years yung implementation. So kaya natin siguro ihabol yan, lalo kung makuha natin contractor, yung quadruple A, yung mga talagang capable mag-implement. Tsaka, ano yun yung RCC din Madaling i-construct yun. Yung dam lang nun, kaya namin ng mga 18 months. Tapos yun. So kaya-kaya po. Nabatian Bombocham ang nanging pahayag ni NIA Administrator Engineer Eduardo Guillen. Kag ginagalaom man ini siya Bombocham nga sa lapit na lang nga State of the Nation address ang aton nga presidente mas damo pagito nga mga big ticket projects lawagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. especially ang mga infrastructure projects para sa bilog ng Pilipinas and especially diri sa aton sa Western Visayas Bombocham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay. Ang epekto sini sang Panay River Basin na project, pananglitan nga makumplito ini. Now, ginalantaw sila diri banwa nga masolusyonan ang pagbaha-baha dito iya sa may Capiz. Now, ginabulumanta 26,800 hectares sa Capiz ma-address ang flooding problem. Magluwas sina, now maka-generate ini isang 18.42 megawatts nga hydroelectric power.
magluwas sina 3 cubic meters per second ang maproduce sini, no? 3 cubic meters sang water per second sa mga malapit sini nga munisipalidad ang kayuhan or mga benepisyo abi nga dala sining Panay River Basin project sa aton sini karon iya nga mga kabombo. So, hambal ni Director Gillian or ni Administrator Gillian, sila nga nagamat-amat na kami no? Kung makakita sila kuno sang kontraktor with the quadruple A accreditation nga kapable nga mag-implement sang project, siya tibasi kung by the end sang term ni President Bongbong Marcos sa 2028 makumplito na ini. Di ko na mo sinibanuang epekto mas mayo no, para nga masolusyonan man tong pagantos sang pagbabaha sang mga kultura naton nga mga kapisnon sa tagsa ka magbundak ang ulan. Tani sa syudad sang Iloilo di masolusyonan man di ang pagbaha-baha o pagtuhaw sang water world. No? Sa aton sino mga kabumbo diri man iya sa bahin sa syudad sa Iloilo kay kagapon nakabatsyag kita sang mamunog sining ulan ara imo susmaga. No? Mabalod tubtob kasarangan. Ang sitwasyon naton diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Ang iban sini gani tigin na grab nila ang opportunity nga daw abi nila ra sila karon sa inland resort. Naglusong-lusong kag iban sini langoy-langoy pa yan nagbruback dive pa to sa baha or sa Danao. Sa mga major roads diri iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. Maluoy ka. Ingagawon ko balita ni Bombo Pauline Piliora, may kantanan sa sining nadakpan sang RPDEU sa bypass operation sa banwa sang Pavia. Kung hindi iya sa syudad, sa probinsya kamo pero sa gyapon, dakpon kamo sa amon sining kapulisan, sang aton sining kapulisan rather. Check ta balita ni Bombo Pauline Piliora. Bombo Pao sa report, please come in. Bombo Cham, dakop ang 4 ka individual sa Banwa sang Pavia Iloilo sa ginkandak na drug by bust operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit. Ginkilala ang 4 ka mga nagkaladakpan nga sanday alias Eldon, 28 anyos, nakaagi preso man nabangod sa pagdapas abe sang RA 9165 sang 2020 kag residente sang barangay Nabitazan, La Paz, kag alias Anthony, 43 anyos, alias Cliff, 38 anyos, kag tag-iya sang armas lutang, kag si alias Robert, 23 anyos, sang taga-Pilar, Capiz. Na-recover ang armas nga 22 caliber revolver nga ginapahayag o kung ginapanag-iyahan ni alias Cliff, kag na-recover abi ang 180 grams ka ginapasuni nga illegal drugs, kag ini nga may standard drug price na 1.2 million pesos. Naglabot Bombo Cham sa isa ka bulan ang monitoring sa kapulisan sa main target, kag sini 1 week close monitoring sa ilan ni nga 4, kag ining 3 lunsay high individual kag may mga previous cases, samtang ini si alias Robert street level individual. Yari bala Bombo Cham ang tabangin sang pahayag ni Police Captain Glenn Soliman, OIC sang Regional Police Drug Enforcement Unit. Bali, Filipino, ang RTU 6 together with the Pag-iya MPS nag-conduct joint operation. Kung sa tingin na arestado nato ng 4 ka persona, 4 ka lalaki. Before sila nadakpan, transaksyon ng aton police closure buyer sa Ilano. Isang suspected sa go worth 12,000 pesos. So after that, sa na-consummate na ang bypass, in-aristo ni sila sa aton closure buyer. 3 of them may mga previous cases na sa mga drugs na nadakpan sila sa nagkalain-lain na lugar. Tapos nakagwa si Anthony doon nag-pre-bargain, si Eldon na acquitted, while si Cliff na convicted niya siya kag nag-appeal.
Ang aton nga information about sa activity ba sa aton na internet, especially kay Anthony, mga more than a month na ni nato na bato ng information. Pero nag-close monitor kita ng almost 1 week. Nabatian si Police Captain Glenn Soliman, OIC sang Regional Police Drug Enforcement Unit. Susubuan nga preso sa Pavia Municipal Police Station ang mga suspect kag nagapangatubang sang kaso nga nagalapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Act of 2002. Lakip na sinadiri ang illegal possession of firearms sa Bombopolin. Yes, Bombo Cham, kaya sunod sa kaya Police Captain Glenn Soliman nga hindi man rehistrado ang caliber .22 caliber revolver. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitil de Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imo sining follow-up report. May illegal possession kana sang ginadumilian sining druga. May illegal possession of firearms kapagid. Ti Sus Maria kagusip po. May mga previous records nga nag-plea bargaining agreement sa aton sini makabumbo. Ti this time, laban-laban sini madugay-dugayan ginigurong bakasyon nila dito sa sulod sa prisuan. Hindi lang kay bakasyon, base kon dito naging sila ni manigulang kon matabo sa aton sini nga mga kabumbo nga daan na milyon, naglabot sa milyon ang balor sa illegal nga druga plus may posisyon, may illegal posisyon pagid. Ti sa mga kabumbo naton dira or sa mga drugista nga nagapamati dira, sigihan lang ninyo nga duso sa illegal nga druga, no? Sigihan nyo lang kay sigi-sigi man iya ang pagpanglatas ang kapulisan sa inyo sa aton sini mga kabumbo, no? Kung hindi ka mo maguntat sa pagbaligyan ninyo sa illegal nga druga, ang aton sini kapulisan hindi man maguntat sa pagpanglaga sa inyo. Kamo magyapon ang mapirde, mapiktuan sa gyapon ng inyo sini nga pagpangabuhi kag ang inyo sini nga pamilya. Pero ang panugyan ko lang sa inyo, kung maipit ka mo sa bypass, madakpa na ka mo sa bypass operation, hindi ka mo magsaling nga gurugabot or magpro-palupok-palupok, kay katanda biya sa ngaton sini mga puliso mong kada lupok, kada igo lupok. No, para pariyo lang na bumuumil nga kada pusod may pulis. Kada pulis may pusod. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Panay lang sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo, pinagi sa aton sini nga mga Facebook or sa aton sini social media platform katulad sa Facebook Live, YouTube channel kag Bombo mobile app. Syempre 837 kHz sa inyo sini nga mga radio dial. Makapamati ka mo sa tanan sini nga mga palatuntunan diri sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakadra ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 14 to 20, 2024. Duha ka oras kag 30 minutos nga great musical presentation ang nagahulan sa inyo sa July 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda sa concert at the plaza, umpisa alas 6 sa gabi.
Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Hulyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges ang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army, rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration.
Indi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga indi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod indi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining nga mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porson sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo and welcome sa Thursday edition sa kahapon lamang program. Of course, this is Tita Regine welcoming you all. Nag-abi-abi gid sa inyo and saying hello and good afternoon gid. Nabundakan mo kamusta ulan kahapon, boporteng ulan kahapon, no? Kinulbaan gid ako. Ang tubig nagtaas gid katama, no? Diyos ko, abi ko di ko kalabot sa balay, mayo na lang kay Tia. Nakalabot gid nga safety. I hope nga today hindi lang gid amo na kabasko ng ulan, no? Medyo nagatulot-taliti na naman amo ni nga mga inoras diri sa syudad sang Iloilo, pero sige lang. We need ulan as I have said, no? Pero kung tama naman doon di naman manami, no? Kasi mabaha gid siya. But anyway, I just hope nga wala yan na dampen ang aton nga mga spirits sa mabaskog nga ulan, but sa gihapon up and about kita. I hope busog na ang mga tummies naton dira, nakakaon na. Anong sudan nyo?
I hope nag-enjoy gid ka mo sa inyong panyaga. Mayo lang ni ang mga nag-lunch out, ang mga nag-lunch date. But anyway, may date man kita ha sa nga hapon. Diri sa kahapon lamang program as we bring to you mga very interesting stories again. And kamo naman dira ang mga wala pa naka-share ng ilang mga interesting stories diri sa KLPT San Una. Ipadala na ha, kung ara na, i-email nyo lang sa bombo_iloilo at bomboradio.info or you can send your stories sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat for being there always. By the way, sa kay James, ang Tigbawan Kabatuan, James, this Saturday na kita, makagakita ay. I hope alert ikaw dira, ikaw ang atong nga winner last week. Mag-interview ako sa imo this coming Saturday, July 20, before 2 o'clock sang hapon. I hope nakaabot ka na diri sa studio sa Bombo Radio, kag nakapa-Xerox ikaw bago kita magsaka diri sa Bombo. Nakapa-Xerox na ikaw sang 2 copies sang imo nga ID. So see you this coming Saturday. James ang Tigbawan Kabatuan ang atong nga winner diri sa KLP. Alright, sige. Ari na nga ito nabahanan para sa inyo from Steve and Nicole Pedro. Let me say hello and welcome sa inyo tanan with the song Hanggang Kaibigan. Mayong hapon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Pasensya na, pasensya
Pasensya na, nahulog lang ang buot. Hanggang kaibigan by Steve and Nicole Pedro, good afternoon again. That is now 16 minutes after 2 o'clock. Si Tita Regina, ang inyong kaupod, and ari na kita. Sa ating ipagbasa sa mga kasaysayan, we have this story coming from Belle of 1st District of Iloilo. Dear Tita Regina. Una sa tanan, nagatamyaw gid ako sa maayong hapon sa tanan nga matagpalamati sa programa nga ini kahapon lamang. Ako may kasaysayan man nga madugay ko na gusto i-share sa iban. By the way, tita, just call me Belle from the 1st District of Iloilo. Suguran ko ang ako nga istorya way back when I was in grade 9. Ang ako na may sang tiod nga ato ara sa Manila kag naga-process ang iyang nga documents para nga maka-apply sa abroad bilang construction worker. Kagang ako ni Loy, isa ka housewife. Sadto pa man tita, may ara gid misunderstanding ang amon mga ginikanan. Waay sila nagaistoryahanay nga wala nagabais tita. Pigado man lang kami. Bisan ang balon nga ga-abroad ang ako namay, apang hindi tanan namon nga kinahanglan, mabakal namon. Sang tiyempo nga ato, ang amon balay gabuk na gid. Ang salog, made of kawayan ng balatita. Tikisa ang akon mga utod, nagkakabulasot. Tapos ang amon nga atok, nipa lang, kag nagkalabuslot na. Tikon magulan, grabe ang tulo sang tubig. Pati ang amon dalapugan, tita na tumba na gani, bangod sa kagabok sang amon nga balay. Bangod man sang amon nga sitwasyon, nagdesisyon si mama nga mag-obra na lang sa syudad, agud hindi na kami magsalig kay papa, kay wala-wala man siya. Nagapanghulam lang gana si Papa sang kwarta para sa processing sang iyang nga application. Balik kita kay Mama, Tita Regine. Bisan mabugat para sa iya, nagpadayon siya sa pag-obra. Kag nabilin kami nga tatlo, upod sang akong duwa ka manghod. By the way, Tita, 4 kami ka magulutod, kag puro babae. Ang akong magulang, ginpa-eskwela sang akong nga tiyo sa Leyte. Gani, hindi namon siya kaupod. Sa lamharon ko nga pangidaron, ako ang nagtindog bilang nanay kag tatay sang akon mga utod. Puwerte ka budlay, tita. Ilabi na, kay nag-eskwela kami. Kinahanglan, aga pa magbugtaw, agud makapanghimos pa eskwelahan. Kung magpauli kami, diretso na kami dayon panglaba kag himos sa panyapon. Kisa, kaulogtasan bala sang akon mga manghud, tita, ayabaw. Nagadugang ang akon nga stress. May ara man times, tita, nga nagkaka-short kami sa financial aspect. Wala na kami inuplit kag ibalon. Ginaagwanta na lang namon ang kagutom sa eskwelahan. May service man kami nga motor, tita, ti ginautang lang namon ng plete, kag ginabayran tingog kung makapadala na si mama. Bilang magulang, tita, nakatuon ako kung paano nga mangin selfless. Magutman lang ako, apang hindi lang ang akon mga manghod. Grabe nga pag-antos man ang amon nga naagyan, tita. Ilabinagid ang mga tao sa amon palibot nga naga-underestimate, ka naga-panghisa bangod sa amon sitwasyon. Ginapakanubo kami sa amon kasilingan kag mga paryente, bangod kay pigado kami. Masakit, tita, nga nagapangabudlay ka na, tapos amo pa ina ang mabatian mo sa iban. Sa pihak nga bahin, wala ko man ginapabayaan ang ako niya pag-eskwela, tita. Actually, isa ako ka consistent honor student since elementary until senior high school. Despite sang kabudlay sa pagbalanse sang pagtuon kag pagtatap sa akon mga manghod, naga-focus ako gihapon sa akon ambisyon kag gusto ko mangin proud man ang akong ginikanan sa akon. May times gani, tita, nga nagakaagahan ako sa pagtulog, kay nagatuon ako especially kung final exams na. Ginagamit ko man ang pagtuon sang maayo bilang instrumento agud mapakita sa iban nga tawo
Nga bisan pigado lang kami, apang, may maipabugal man ako. Wala ako nagapaapekto sa ginahambal sang ibang tita. Ang akon nga Iloy once said, bisan gabok lang ang aton balay, apang napalibutan naman nini sa mga certificates, ribbons, kag medals. Nagapasalamat gid ako tita sa akon Iloy, kay siya gid ang pinakarason kung nga ang nagtutom ako sa pag-eskwela. Siya ang nagtulod sa akon nga hindi pagpabayaan ang pag-eskwela. But then, I owe everything to my parents. They sacrificed so much to send us to school and to reach our dreams. Nakalakat din man si Papa sa abroad, kaya nakapatindog na kami sang sementado nga balay tita. Apang medyo wala pa natapos. And I'm really proud and thankful of my father kay gintuod niya ang iyang handom. Napatindugan kami sang dako kag manami nga balay. O galing tita, may slight misunderstanding man kami sa akon mga parents kay hindi nila pag-ialaw na mag-BF ako. Why man ako nagadumot sa ila bangod sina tita? Naintindihan ko man ang ilang nga purpose kung nga ang ginabawalan pa kami sa amo na nga bagay. So diri ko na lang danay tapuson ang akon nga sulat. Tita, thank you sa pagbasa sa akon nga letter. I hope I have inspired the youths nga hindi gid hindrance ang kabudlay para magpabaya sa pag-eskwela. We need to value the sacrifice of our parents para mabayran man naton ang ila kabudlay in a simple way paagi sa pag-eskwela sa maayo kag paglabot sa aton nga handom. Yours truly, Belle, sa 1st District of Iloilo. Yes, that's true. I agree with you, Belle. Hindi gid hindrance, no? Ang kabudlay para nga malabot ang mga ginahandom naton sa aton nga kabuhi. Well, sa amat-amat, bikas kamo nga mga kabataan, you understand ang inyong situation. Kamo man from your end, you tried to help. You tried to make a contribution sa inyong nga family. How? Ikaw, no, sa bata mo pa nga edad, you already became the parents para sa imo nga mga manghod. Duha mo ka mga manghod, ikaw na ang naga-take care. Kag in a way, training mo na ina, no? Imagine, grade 9, kabalo na sang ginatawag nga pagpangabuhi. Kabalo mo laba, kabalo mo tigang, kabalo mo palakat, sang tanan-tanan sa sulod sang panimala. You are really such a big help sa imo nga mga ginikanan. And so if you are inspired by your parents, sila man, no, are equally inspired by you. So sa amat-amat nagasanag na, no, kag nag-aara na, nakapatindog na kamo sa inyo balay, kaya ti ato na sa abroad ang inyong mga father. Let's hope, no, ang mga gamay nga mga gusot-gusot sa inyong pagpangabuhi, maplansya naman ina, like ang misunderstanding sa inyong mga ginikanan. I hope, ha, nga ti naka-level up na sa ilang relationship ang inyong mga ginikanan. And it's good nga naintindihan mo, may mga ginabawal as of this time ang inyong mga parents sa inyo. And you said, no, nga naintindihan mo. But sometimes, no, depende. Kung luyag mo gid nga i-push man ang imo nga luyag nga matabo, kag kung inchakto valid man lang, no, ang imo nga mga reasons, basi pwede man nga maistoryahan, basi pwede man nga maka-compromise. But anyway, sa imo nga ginahambal diri, no, though, you will just be an obedient daughter sa imo nga mga parents sa issue regarding sang pag-boyfriend-boyfriend. So it's good that you understand each other. Good luck gid sa imo sa mga endeavors pa kag sa mga dreams mo nga luyag pangalabuton sa imo nga kabuhi. Belle, sang 1st District. Salamat kid. It is now 26 minutes after 2 o'clock. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ang pinaka mga importante nga mga pahibalo. Mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo.
Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaandan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa. And yes, may hirit na naman sa aton si Rico sa 2nd District. Dear Tita Regine.
May nagbabalik. Guess who? It's Rico again. Hi, tita. Good afternoon, gid sa imo, kag sa mga tagpalamati. Isang nga programa, kahapon lamang. Kumusta na kamo dira tanan? Nagbabalik, no? Si Rico sang 2nd District. Dali lang. Wait lang ha. Kay nga ang dali lang na dula iyang aton nga ginabasa diri lang gid. Sige, ari na. Ari na ang story ni Rico para sa aton sa sininga hapon si Rico na nagbabalik. So, mayong hapon sa imo ko sa mga KLP, letter senders and listeners. Hi, manda gali kay Lolo Dencio, nga nagapamatigid siguro sa bong. Gani man, Lolo, ara ka pa sa hospital gyapon. I hope nakagwa ka na. For the last time I heard, ma-transfer to hospital si Lolo Dencio. Sige lang, kay ma-text kita sa iya hinablos. Anyway, before I start my story, tita, I just wanted to say thank you for inviting me sa Bombo sang last Saturday. Nag-enjoy gid ako sang aton pag-talking. It was a very unforgettable experience to me. Bo pagsulod ko, tita, doon nakakita ako sang artista. Sobra ka man. Ang isa nga nagatao sang kabuhi sa amon mga istorya. Kag ikaw ina, Tita Regine. Bao ha, ang nag-iisang Tita Regine. Grabe. Siyempre, tita, sa pagkatapos ng interview, may basher na dayon na ako. Nabatian niya kuno akong boses sa radyo. Kag sure gid siya nga ako kuno to. Sikat lang ang peg. Siguro, tita, nakarelate gid siya. Kay damo iya kiringking from Kerry 1 to Kerry 5. Mga and feeling proud pa siya kung i-tell niya sa iban ang experience niya about si me. Ay, maan. By the way, tita, ang i-share ko naman subong is about sa mga memories ko during kindergarten, elementary, and high school days nga ma-recall ko pa sang una. Sang kinder ako, tita, syempre energetic. One time ka to, Tita Regine, sa nagadinalagan kami pauli isang hapon. Dito ako nag-agi sa sementado nga durulhugon nga alagyan sa pihak nga gate sang school. Samtang nga nagadalagan ako paubos because of adrenaline rush, ang classmate ko, tita, amuman, nagkaptanay kami sang kamot kag mas dasig siya ya. Nakasandad ako kag nagtupa gid ang akon nga dahi sa semento. Samtang ginayud-yud niya ako paubos. Oh, MG. Nagdulugo gid ang akong nga dahi sa mga gas-gas ko, tita. Ginbuyan niya lang ako sa nakalabot na kami sa medyo flat na nga dalan sa ubos. Naghilibion ako, tita, samtang nagapabalik sa takas sa gate, kag didto ako nanimuko. Sige lang ang hibi, kagadulugo ang akong dahi. Just hoping nga may someone nga magtabang sa akon. Madamo man ang mga pupils nga nagapapuli na, kag ginalabayan lang ako. Not until nga nakalabay ang mga bata nga paryente ko nga mas gulang sa akon. Gindala nila ako sa principal's office, kag ginbulong niya ako, si Mr. Principal, tita. Kilalahay gid ni sila ni tatay. Natabo niliwat sa akon, tita, this time. Ang nagyud-yud naman sa akon is ang classmate ko nga neighbor namon. Hay nako sa mga kabataan sang una. Nagdululugo na naman ang dahi ni Iyoy. During elementary days, tita, ako ang bata nga puwerte ka quiet sa balay. Kaya natahap ako sa mga utod ko. But sa school, Tita Regine, ay ka very energetic sa akon. Magsinabad sa mga classmates ko. Not so sabad, gid man sabad lang. Tapos para kadlaw pa ko na. Tama ako ka masinadyahon nga bata. Kung komportable ako sa palibot ko. Daw permi lang ako naga-belting, tita. Kung sa hiligay nun pa, para syagit. Or magahod kung kaisa paagi sa pagkanta-kanta. Siguro, tita, nagahimo ang akong body system sang way para ma-release ko ang akong mga energy kag makakope sa stress sa balay. Bale,
classmates kami ni third tita. Halin grade 1, kay nagbalik bayan siya sa to. Sa grade 5 ako tita, sa matandaan ko pa, ginapabalunan kami ni nanay isang 5 pesos, tunga kami ni third. 3 pesos akon, kag 2 pesos iya, kun kisa, 3 iya, 2 akon. Sa time man nga ato tita, siguro na panilaga ni ma'am, nga medyo may talent ako sa singing. Gin-training niya ako tita for 2 weeks, kay paintrahon niya ako sa singing contest. Siya man ang nag-procure sang attire ko, kay wala-wala man kami. One day before the contest, tita, naginom ako sang soft drinks. Ay naano man ako yaman, nalipatan ko gid ang reminder ni ma'am sa akon nga hindi gid anay mag-inom. So, medyo napaos ako. Pero carry pa man tita magbirit Sang contest day na, tita, kung wala ko lang nalipatan ang isa ka line kag medyo paos, ay, siguro ako ang nagdaog. Hahaha. Kawalan mo tita kung anong ginkanta ko? Ang Dalagang Filipina. Dedicated gid ato siguro kay Ma Earths. Pero naka second place man ako tita. Kag may prize nga 75 pesos. Ginbakal ko sang mantika, asin kag patis para sa balay. Amuni ang typical nga sudaan kung wala-wala na gid. Haha. So gamayan man ako tita, mag-honor roll sa grade 6 ako. Ugaling ika-11 na ako. Kag wala gid ako sang wasay nga grades. Sayang. So nag-high school na ako tita. Energetic gihapon ako, pero wala lang ugaling balon nga kwarta. May neighbor kami tita sa to nga time. Galuto-luto sa mga finger foods. Bale, ginapadala niya sa akon. Kag idulong ko sa isa ka tiyangge sa school. May suhol ni ako sa iya. Nga amo naman ang ginabalon ko. Naguntat lang ini tita, sang nagreklamo na ako. Kay permi na ako nagaka-late, sang hulat nga maluto ang iya mga puto kag fish balls. Kay energetic ako tita, permi ako ga-entra sa mga saot-saot. Kag very talkative sa akon sa mga classmates ko. Do permi lang gani ako nila ginasuyaan. I don't know. Siguro, kay sabad ako. And I'm also trying my best nga mag-excel. Maybe, they see me as one of their competitors. Sa pihak nga bahin, tita, si third adlaw na siya gabugtaw kung may klase. Si third, bali, magulang yan no? Kag dungol, may mga barkada. Kag ako lang permi gahimo sa balay. Kung magbugtaw, tig-ang maaga pa. Ako yan nakailis na, siya sa hiligdaan pa. Tapos kung kisa, nakita ko nga ang ginagamit niya panulat, amo ang Crayola. Ambot ko na tita, siguro nadula niya ballpen niya. Kag daw wala man ako maluoy sa iya sadto tita. Hindi kami nga daan close. Very far gid kami nga duha when it comes to sibling relationship. Damo man iya absent kay kun diin galagaw upod sa iya mga dabarkads. Kag wala siya nakapasar sang sa first year pa lang kami. That's why hindi na kami classmates umpisa sa to. Kun kaisa, ginatudluan ko man siya sa i-assignments. Kay doon naluoy ako, hindi siya kabalo. Kay mahina, gid man ni siya kun sa academics. Pero mahilig siya sa electronics. Kag ginaoperahan niya ang radyo namon. Kag labi pa, nga nagakaguba. May aras sa second year ako. Maaga pa ako nagbugtaw kag magpamahaw. Ginbuksan ko ang kaldero. Kag may sulod ini nga ensalada nga puso. Sang malapit na ako makatapos kaon, nakita ni Eldest ang ensalada sa akong pinggan. Tapos nagambal siya. Kang gabi pa na, panus na siguro. Di ano mahimo ko tita, kay madamo na ang natulon ko. Kag doon di man panus ang sabor. Pagabot sa school, tita, ay nagsakit gid ang busong ko. Kag nagsululuka ako, mga 5 ka beses gid. Nagwa gid ang mga ensalada. Kag nagwaan man ako sang madamo nga balhas. Wala gid sang may nagtabang sa akon nga classmate ko. Kag wala man sa to si Ma'am Rosalie, kay nagpanaw siya sa iban nga room.
So nakabalik na siya. Nagpamangkot siya sa mga classmates ko. Bal niya, kaya na pa na nagasinuka si Rico. Nga wala gid ka mo nagkadto sa akon. Nagdali-dali dayon si ma'am. Kuha sang bulong sa medicine cabinet. Kagin palutuan ako sang noodles. Close ni abi kami ni ma'am. Kay tama gid sa akon ka talkative sa iya. After katutita, ginpasugat ako kay John. Kag dito ako nagpaayo sa balay nila ni Jane. Pagkagabi, nagsiling si John in a nice way. Ingod kita ya taton Rico magtulog Pero wala ako yung mag-ingod sa iya tita. Kaya hindi ako kasaho nga may ingod. Kaya isa pa, bako siya ilimnon. Base, maligiran pa niya ako. Kay magamay ako. So, nag-third year, ako tita Regine, nag-silo ako kanday Jane. Amuto kag nadala ako sa mga may with honors. Kay man, damo na ako sa mga naintrahan, nga mga extracurricular activities, kay ginagastusan ako nila duha ni iyay. So pag fourth year ko tita, nagbalik ako sa uma, kay hindi ako makasahu sa ilang duha. One time ka to tita, sang sa classroom kami, lunchtime sadto, kag ara kami nanday ma'am sa sulod, may naglusot nga tawo, mga 45 years old ang pangidaron. Gulpi nagpalipod si ma'am sa likod sang portahan, nagapisok-pisok ang iya mga mata, nagasenyas nga maghipos kami. Ang lalaki ara lang nagtindog sa entrance ng portahan. Nagpamangkot siya sa amon. Ara da si Rosalie. Sabton kuno tani siya nga ari di si ma'am. Pero ginunahan ako sang classmate ko nga nagambal. Nagpanaw na to si ma'am kay ina pa. Ano abi tita kay close gid kami ni ma'am. Ano pang abi ko nagalahog lang siya. Paghalin sang lalaki, nagsiling si ma'am sa amon. Buang ato siya. Hindi ka mo manugid sa iya kung magkadto siya liwat diri. May crush ato sa akon sa una. Tagabanwa na siya. Amo na ang aging kadtuan niya gid si ma'am sa school. So bisan sa uma na ako tita, nadala man ako gihapon sa with honors kag nagpauli gid si nanay para magpakulintas sa akon sang medal. Kaysang pag third year ko, si iyay gid ang nagpakulintas sa akon sang medal. Kay feeling proud gid siya sa akon. Ha ha ha. Si third ya, gabalik bayan lang permi. Kag naguntat na lang siya sa ulihi tita. Kag nag-eskwela sa ALS, pero wala magyapon kapasar sang examination time na. After high school, tita nag-decide ako nga magpa-Manila. Kag ginpaobra ako ni nanay sa junk shop sang iya nga pakaisa. Kag mga masadyagid nga mga memories kag experiences sang atok pa ako nagaobra. Pero ti hasta diri na lang anay ang makalkal ko nga mga handumanan tita. Hasta sa sunod naman nga inistoryahanay. Thank you for reading my letter. God bless everyone. Bye-bye, Rico sa 2nd District. Kaniman, no, ka-energetic, gid man si Rico, so nang-interview ko siya, kaganami lang, no, happy disposition lang gid siya. Hindi ko malipatan ng iya ginambal. Wala siya judgment sa iya nga mother. But anyway, Rico, thank you so much, gid, ha, for another story nga gin-share mo diri sa amon. Siyempre, kung elementary ka, balabaw, kadamo, gid sa mga maagyan naton. May mga ano kita, no? Maduguan kita, mga dalagan-dalagan bala, ti kung kaisa hindi mo balaan, ay makadus mo ikaw, di gani sa mga hampang-hampang nato, no? Hindi mo gid mapulong kung kaisa ang mga disgrasya. But anyway, all those things nag-comprise ang ating mga experiences. Nami man na, no? May mga naagyan kita, para nga may i-share man kita, nga mga istorya bala, kung magtinipon-tipon about sa aton elementary days, sa aton nga high school days. Anyway, thank you gid sa liwat sa Imo Rico. Ang aton nga oras is now 2:46 in the afternoon. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pila kami importante nga mga pahanamdom. Ang Iloilo ang
Pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong. Story from EG naman ini, sang Gimeras. Dear Tita Regine.
Maayong hapon sa inyo tanan, kag sa tanan nga matagpalamati isang Bomboradyo, ilibinagid sa mga suki isang KLP. Ako Tita Regine, may kasaysayan man parte sa Baguio. Baguio Odette, sa December 16, 2021. Webes nga adlaw. Aga pa tita, nagapamati ako sang balita, kag ginamonitor ko ang lakat sang Baguio. Kagang Baguio, ara na sa parte sa Mindanao, kag tuman ka Baskog. Gani pagkatapos ko sang pamahaw, ginhandaan ko ang pag-abot sang Baguio. Nagpanipon ako sa malagba nga mga kawayan kag kahoy. Kag ginpitalan ko ang atop sang akon balay. Kay gabok na ang balisbisan. Kag ginbuligan ako sang akon hinablos, kag ginpanghigta namon sang alambre kag lubid. Pagkatapos sang akon nga kamalig sa ibabaw sang bungyod nga nagatungtong sa babaw sang bato, ginsulaya namon sang isa ka bilog nga kawayan, kagin bantingan namon sang balagon sang takinis. Pagkahapon, temprano pa, nagdigamo ako sang apon panihapon. Kagin panghimos ko ang akon mga kasapatan. Kami lang tita, sang 3 ko ka mga kabataan sadto, ang nabilin sa balay, kaya ang akon asawa nagsugat sa amon bata nga lalaki sa Manila. Sang gabi, nagamat-amat baskog ang hangin. Pero sige ang amon pamati sa balita, kay ginamonitor namon ang lakat sang Baguio, kag wala kami magtulog. Sang tungang gabi na, ang Baguio ara na sa Negros. Nabatyaga namon nga tama nakabaskog sang hangin. Ang mga tanom sa palibot sang balay, nagakalatumba na, pati ang mga saging. Ang dako nga santol, kag ang lubi sa tupad sang amon balay, dumatumba sa balay. Kag nagari naggamak ang mga sanga sa mga kahoy. Kag ang mga dahon, nagsulod na sa balay, sa may sala. Ganitita nagsaylo kami sa kusina, kag nagpamanig kami sa kilid sang lamesa, para hindi kami malabot kung matumba ang santol sa kilid balay. Ginlantaw ko ang kamalig sa akon manok, kag natumba na ini, pati ang kudal, naubos gidhapay. Nadumduman ko ang kamalig sa bungyod nga nagatungtong sa ibabaw sang bato kag wala nagalubong sa duta ang iya haligi. Magwa ko tani sa balay kay lantawon ko lang ang kamalig pero hindi magsugot ang bata ko nga babayi kay base matumbahan ako sang kahoy. Te, wala na lang ako magwa tita kagin pangamuyo ko na lang sa Ginoo nga hindi maguba ang kamalig ko. Pagkaaga, nagkanay-kanay na ang hangin, nagwa ako dayon sa balay, kaginlantaw ko ang kamalig sa bato. Nakibot gid ako tita, kay do pareho lang, nga wala sang bagyo nga nag-agi, kay bisan ang salog sang kamalig, wala gani mabasa sang ulan. Pati tita, ang mga bulak nga nagatungtong sa bato, wala man gani mahulog. Do milagro gid tita ang natabo. Hambal sa hinablos ko nga, daw hungod nga naglipas ang hangin sa kamalig mo. Pero sa unhan lang, mga 10 meters ang antad sang kamalig, may 3 ka puno sang kahoy nga dalagko ang naluka. Maayo lang tita, kay wala magtupa sa kamalig. Ayhan tita Regine, may purpose kid ang Diyos sa sininga lugar. Kay handom ko tita, nga sa sininga lugar, matukod ko ang isa ka organisasyon nga kabalaka, kalibutan, balay, langit, kabataan, nga matuod-tuod nga handom, amo ang palaabuton sang aton mga kabataan, kag sang kalibutan. So, Tita Regine, bilang isa ka amay, handom ko ang palaabuton sang akon kabataan, kag mga kaapuhan. Ang mahapal ko lang, tita, nga kung kita nagapati kay nagatuo sang hugot sa Diyos, nga aton Ginoo, katulad sa ning kamalig nga nagatungtong lang sa ibabaw sang dalago nga bato, apang wala ni malingkang sa mabaskog nga hangin kag nagahagunos nga bagyo. So ari tita ang akon binalaybay ginatiguluhan kalibutan. Ang Ginoo nga aton Dios nagtuga sining kalibutan. Ginpuno niya ini sa mga katamnan kag mga kakahuyan. Iya man gintuga ang mga kapispisan, isda kag mga kasapatan. Antes gintuga sang Dios, ang tawo nga amo ang ginpasulabi gid sa tanan.
Apang ang tanan nga mga gintugas ang Dios para sa tawo aton inigin kamasaan, kagin pasipadan. Gin panapas naton ang mga kakahuyan, gin pamatay ang mga kapispisan, isda kag mga kapsapatan. Pati ang tubig dagat, hangin kag kahawaan, aton pangaginhiguan. Ano na lang ang madangtan sa masunod nga si henerasyon sang aton nga mga kabataan. Kung hindi natin mapunggan ang padayon nga pag-init sining kalibutan. May ara pa bala sila sa makaduan, magluwas sa sining kalibutan? Tungod sang aton nga handom, nga mangin bugalon, manggaran, kag mangin gamhanan, aton nga ginpabayan ang makaluluoy naton nga kalibutan. Apang sa tanan nga katawhan, hindi pa ulihi ang tanan, agud aton buligan ining aton kalibutan, para sa palaabuton sa aton kabataan kag mga kaapuhan. Kay ang kalibutan, amo ang balay kag langit sa aton nga mga kabataan. Madamo nga salamat, tita, sa pagbasa mo sa malawig kong kasaysayan, kabay nga nabatyagan, kag mabatyagan sa mga katawhan ang mga kalamidad, nga tugas ang climate change, nga nagakalatabo sa aton nga kalibutan. Tagpadala, E.G. Sangimarais. E.G., thank you so much for sharing with us that awareness. Nga tipigan ta ang aton nga dunang manggad, ang aton nga palibot, because amo ini, no, ang aton nga common home. Gani tanan kita, no, may responsibilidad. Nga tipigan ini kag hindi pagpasipadaan, and we think of our children, of our grandchildren. So ano nga sahi, no, sa kalibutan ang ilang nga pagatiniran kon hindi naton pagtipigan kag hindi paguntatan ang aton nga mga pag-abuso sa aton nga kalibutan. So it is good nga you are sharing this with us, kagabay nga matuloy gid, no, ang inang imong advocacy. And if it was not a miracle matuod, no, ang natabo to sa imo nga kamalig, then what would you call that? Ang tanan nagkalahapay na, pero ang kamalig mo, ha, nga you said wala malanggani siya yaya nga nalubong sa duta ang iya nga haligi. But why gid siya maano? Not even ang salog nga nabasa. As in, wala lang gid siya kabatsyag nga may bagyo, nga grabe ang hangin, grabe ang ulan. God is really good. He is a miracle worker. Anyway, thank you so much gid sa imo, EJ, for this very inspiring story nga gin-share mo diri sa aton. And keep on doing, no? Push mo yan ang imo nga mga ginahandom para sa aton nga kalibutan. Mga kabombo, sa inyo mga istorya dira, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write your story and then you send sa kahapon naman program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, sa inyong mga favorite dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. See you again tomorrow. Thank you very much gid sa inyo tanan. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.